ngai o le taia Ame o le la ua punitia po I poao E sa umalu e whaasusu I lawa la au Sa sala le kunga la au matala uao E tio fo I Samoa whai o na taia E amatanga o le aso Faafofo o le olanga E tae au nai matani ufea ngai maleata E tala le lei ua so ai nei Samoana So titau fau le sua manie o le vine ula Fonga o le lupe lunga o le moso oi pula E langa ali ua kua ina mai lona manongi E asoko ua koa ina ile Samoa moni E tio fo I Samoa whai o na taia Le amatanga o le aso Faafofo o le olanga Le tae au nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua soho ai nei Samoana Awa mo malie I maua E asofo na valo ia I mawhawhaona E inga ua whaako ia tuile matai Tangata soifua ua oli oli ma Faafetai Tio fo I Samoa whai o na taia Le amatanga o le aso Faafofo o le olanga E taia o nai matani ufea ngai maleata Tala le mei o aso ai nei Samoana Le tio fo I Samoa whai o na taia Le amatanga o le aso Faafofo o le olanga E tae au nai matani ufea ngai maleata E tala le lei ua so ai nei Samoana O te toi whatalofat, sa moe lau whaafongaanga I le nei vaenga o le Afiafi o le aso luas fulmale lua. O le masina lo na valu po le masina o kuso. Ia, I lau savalinga, wha al tangata soifua, maso nofo atu, I le nei vaenga o le lalolangi. A o lo tato iai I le vaenga o le soifuanga, ma le ola na tapena e le atua mo oe mau. E tele atu wona taimi mātalasi, ma ona vaaiga matagofie, nai lo I taimi pogi sa ma taimi e ono sa tia I lo soifua fiafia I le whanonoa.
o le nganga sili le ma nganga Faafetai. Awa o le nai te mai mo uwawa i atu. Ai le mfansi se le tala le la ufai atu. Ia te oe. Tatu te Faafetai i le atua. Ona e sili atu ona tele taimi le lei ma taimi fia. Nei lo taimi e ono whaanoa no ai oe mau. Le winga ma le natura whaale atua le na. E tatau ai ono tātou fia whaiae. Pe a manatu lava tangata ia i ona taimi pānga noa na o ia, fea ngai malona a inga o lon tō lua, malana whanau, o to tono o le li o whale a inga. O le mori mausili lea. O le atua e na te whaatele taimi lau le lei, nei lo taimi lau leanga o le soifua maleola. E o foila i mo me o whaafitau li e a ngai mai lei tu, a ngai mai lei tu, lei longa se me a ngai mai ai. Ia, ai mai se foi. Mana tua, Samoa, o le tō a tele o tātou nei tātou. Le ai ma sesi o tātou, e o i le level vo le Faapea a me o tātou ua milionea. E esea le level o tamana i lunga. O i nei le nei atunu. Tasi a tangata e iei taimi e whale tonu ai le tamao ainga o nei atunu te tele. Ai ta tele loa po le ase taimi e tam whai mai ese tala a mea ua whale tonu tamao ainga. Ai te le se sao tangata milionea nei i le tamao ainga o atunu te tele nei. Pato oe mao. O tātou a tangata pe o ngā tutonu, pe pito i lalo, pe pito i lunga. O le mea tātou te Faafetai i le atua. Tātou te vivi whaiae ona e tau te mawhau vule le i aso ta i tasi o le ola. Tātou te momoe le pō, tātou te wheala e le tai au. O le mea lo fasili ama le mea o tamau a ingai o e maa mo tātou uma o le ola. Na mai lo le ola lea. Ono tātou soa le lei lea. Le ola na te whaamatala mai i ate oe mau taimi le lei e te tau o na soa le lei taimi o le tangata. Pe tele au tupe, pe le tele ni au tupe, pe tamau a inga, le loto i fale a inga, pe tau, aole me sili o na tau. E whai mai a tala o le tasi o le a wenga. E tasi a le mea e tutusa o mai tātou. Pe te tele au tupe, pe le aini au tupe. E launga tasia i tātou i le mea tasi, o le ale mea le tasi. O le oti. Tātou te whioti o malava. Ale winga la leo le soifua mleo. O ele mea alofa o le ola. Soifua. O ia tia o le ola. E le aila se me tusa pe le aini a tātou tupe. Pe lima vai le tangata. Pe lima malosi pe le leila unga aluenga. Pe tele ni po le alava. A o le soa le lei. E le tangata o lona soifua mleo la. A fai fo i wa tele. Lo farisaito. O le winga la vole upu lea o te tala no so oi. O le mea o le tufa. Fasafua. Le winga tonu na o le neio langa o le upu le o le manuia. E masani a ona o tala no ai. O manuia o le atua. O manu uia. O manu e ave. A ua tele manu o le atua i ati o e mau. O le wha moe o manu ia. E mea nei mafole upu, sa ule upu manuia. O manu uia.
O lona winga e leo ni manu nei, e leo ni manu o manu e avatu. A ua tele le whaasoa a le atua i le tangata soifua. O le wha moe moe, e whaasafua, e ave, e avatu, e siasa tupu. Au nasa wale upu na tatou atunuu, Manuia. E oe. E leo ni mea e tatou te whaaputuputu. Patona natura o tangata. E fia e whaaputu. E le fia e whaasafua. E fia e whaaputu. Tatou o i tatou matai. Tatou o i tatou tua siri ese. Fesili iai na te whaatonu folau le soifua o ana o ia o na manu e tu ina mai ia i tatou. E ao o na o tatou avatu. I ola isi tangata. I manu ua whaafaula i mai e le atua i nā mai nei mai tatou uma. Awane i o tatou lima mau. I oe. Awane i whai ma soifua oe mau le mea. Wa to tele o tatou whapena. I oe. E lima mau. Ina ua tele mai manu o le atua i le li o whale ainga i ngā luenga, i tele ngā luenga na maulalo le va ai isi tangata. Ai ua mau le uu e musu e whaasafua manu o le atua a matairi tatou porkalame o le nei Afiafi. Tatou afe usus tatou pese. Tatou pese, tatou wanga i ro tatou mataisili. E na te whaasoa mai o na manu, whale anganga, e amatari tatou tautua, mane au nanga o nei aso, usi mena whafo. Yo ele tuaro matou tamai, pese ua matou suina e amatai li tautua, mo tangata ele nei aso. Yo e ua so ona ori lava o matou loto. Ona o lau tau singa ua le mavae mo tangata. E solo muli, e fiungo fie, malu ese le tangata mauala. Fetalaiga, e tele tu la fwa i lo matou ola. O le tatalo e amatai le tautua o le unanga i le nei aso. Le atua le tamai. Whaonga ina o mātou tangata. Whaonga tatau o mātou tangata. O la mātou tautala. O la mātou savali. O la mātou whetangofi. I o lima i whiau mga luenga. O ia mea uma. Leli ie whaonga tatau lo mātou ola mo lau o fio. O a mea ua e foa i ilo mātou ola, ua whaafaulai mai o Manuia i o mātou tangata, i o mātou iloa o na whaasafua, i nisi o mo o mia lau fisoasoani. O le aunga atoa lea o le whiau, o le alofa muti Vale o lau fia. I o mātou ola ma le mautinoa, ia whaia se mea e Manuia i le isi tangata. O upu amatana na o le tautua ma le porkalame a lau si ufafonga o le tae au fou le nei aso.
Awina mai alu nga pa ia o lo matu fesoso ani sili. Whaangangana ina ya ule au auna. A whai o lo ulo wala awina lea o e whaangainai lo uola. Whaanga mai au. Ta mai o te tatalo. Whaamangalo le tautua mai au aunanga nei. O le a whaia nei. O le whaafofonga au tangata. Iai uatu mea umalawa i ate o e. Whaamangalo i matu i lo suafa Yesu o le mawala awai. Amen. Ua so ona ori nei lo. Ma nei ai o upu e sele ma nei o upu o nei pese ai te sila fia. Ioe. So ona ori lo loto ma so u loto. Se a me ori ai loto tato. Ioe. Peila o le mea fu le leva o Faapea o wala au mai nei ia le ia pe wala au mai le landlord ua misi ua fia toru masina e le tutongia le mokesi. Le tutongia le rent. Ioe. Wala au mai le kātila la mai a watu le taavale. Ioe. Wala au mai lea mea e atu te whaalongo atu i lo ta whatu. Ka fe waluane e lunga ke au kakau au ai o lunga le mea lea. Tā vale o le whatu. Ioe. E te whaalongo tua sente mai ai le mawhau le message. Tu i lo ta whatu. Ui ka fe la angofo sa o al mei lalo le la au. Oi ta fe o le apu e sa o al pasi. Oi ka fe o le a Faapea ma Faapea. Na tura i o le o langa e fea ngai matato. O le mali e. O isi fo i tangata. E te wa ai atu iai. Peia o lai normal. Mea uma. Ma le tatou le iloa. Le salue o le fatu la salue ai. Daily. Aso uma. Aisea. E fea ngai ma mea nei o le. O isi tangata. O la tau fili e no nofo runga la wala. Not so much what e mwhai. O tangata fo i le ngata ni whale tonu ma fau. Ai sili atu na sa o lotolo la tau ola. Mai nai lor to tongi pili. Noi. O oela mau. O tātou, o lotu soifua, malo tātou ola, o tangata tutongi pili. Patala whātu le tātou tautua mane unanga o le nei aso. Umana ave ili atua, ia le vi inga ma le Faafetai. E hoi, pi o nei tala e nai, tau whaate i te i atuai lau whaafonga. E hoi, tau whaate i te i atuai, ia so mafuta mai le nei vaenga o le Afiafi. Ia manatua. That's the reality. Ele mwhaintatu e se ai. O le nei lava aso ma le pai mai o le anganga o le atua e. E savari ai oe, ma savari ai au. E le ai ase se whaafitia. E taimi o whaafitauli ma puapuanga e o mai ia i tato. Ai ui o ia whaafitauli. O le mea sili o na tāua. E tele atu taimi. Solo le lei o le ola. E tele atu taimi fia o le ola. Tātou te te, o isi tangata, tātou tele o loa mea lai ma mafa. Te loa le, e ile si te mi fo le lai Faapea te ita. Oh my gosh. I'm here dealing with all these problems. Ma lo u le loa. Sau fa ile si tangata,
ma le ano o whawhitau le. Mane, mea la nai le whetau iai lo o latu ia te oe, o te whesili atu ia te oe, mo se whesoasoani. Pe te sau le ai, tasi al me tau whesili ai. Ia la sau fo i te whesili mai ia te mo se o le fo i whaura la i o whawhitau. Tasi al me tau te o iai. Our Father in heaven. Oi, ale mali e. Mfainta tu fain me o lai, he's in heaven. But here is the thing. Our Father is not only in heaven, but he's right by you. Yoi, talanya oe, le te talanoa tua ia ia o tafa. Ta ua ia o vaenga ia o le soifua ma le ola. A o fea ngai tātou ma le lalolangi ma mea fetu le ni mai. O tala te fiafiai, o tala e whaanoa noa ai, o tala e tātā vale ai le fatu, o tala e fete ai le ulu, o tala e tate whaalongo atu, o sau alo ta mimita, yoi. Sau ale mimita, te ale fatafata, te atau au, aluane e lunga, te ale ulu. Ia vai mai Yesu ala tala tātu le mimita o le tangata soifua. Ia fai mai lo leo Yesu. Tu ilalo ni mimita tātou. Eo e. So ilalo. Na la o mai lau mimita ia te au. Tu te isi ilalo. Eo e. Leo la mimita o tātou. Ai o mea io natura io leo langa i lemfai tātou ese ai. Eo e. E iei wha le teimi e te whanau tua e. Faapea lo leo tangata. Soli. E leanga ka māloa so le. Leanga le whawhinge ua le makua i le lo makua ri. Leanga lea koe, sewa ai ua singa, umale ulu, singa, furu maka singa le ama, o anga e se le fia kamakiki. Whapea nā winga o tātou. O leo langa le nā e fea ngai ma tātou i aso o isi tangata, whale ai tele ni mea o ngai whaia. Ai pawala siana me fia ai. Na whaapou lulu ai siana, porokiko, porase me nufo. Maalu whapene le vai. O le tau atu ai si meo. Bla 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 bla. Ialu whapene utu. E fia e whaamatala mea. Ina ia leanga le sangata. Ai tai alola ini tala ai sangata. O te whatalo whati ate o Samoa. I le sofa manuma loro tātou matai sili. Uma o na avervi inga o le tua. Tāre tātou pese. Ia ma o whaia te talo. Amatali ai le tautua. Male au nanga alo si ufonga o le tai a faula na porkla Masani e Fasa le Vale. Ai ai le taimi e sao ai. Se lo fia i si upu. Mena le no tanga o whao ngā. Ia si melea si ngore ASEA. E maulalo lona. E maulalo lava. Le vai la mana tua foi. E so o a upuna e lua o le Fasa. Ma le Vale. E le mawhaina Faapea e Fasa. Ai ala lana so o upuna e lua. E iai lona Taunuu unga le lei. Vai fele le whainga upu. Fasa, Vale, alu whai unga. Taunuu. E sao. E le se. Oi. Tanga le lei e te tilo ma whaitau ma vai le leile ngangana. Ona e manatua ila ia lea. Le moni ma le whamaone. Fasa, Vale, but at the end, whaimea. Iai longa destination. E Taunuu iai. Tauana, o le matango fie le na. O si fasifoi upulea. E ai maulalo iai tātou. E ai maulalo iai oe. E ula iai oe. E ula iai au. A olo na whai unga. E iai lo na Taunuu unga le lei. E iai le, mana tau fo le sāwalinga tātou. Oe mau. Tātou te sāwawali leo langa nei. E tōmu tātou I mea o whaososonga.
Fea ngai tātou whaososonga ia. A o le wha moe moe o le fea ngai o tātou whaososonga. Ia o tātou taunuu, I se taunuunga le lei. Noe, e pāla lasi lola tātou I wha ia. O le mea manino, e le o tātou I le taunuunga. There would be no destination for our journeys. Ia e le ai se taunuunga o le savalinga a tātou. Pe a whaia. E whaia ina oe. Whaia ina au. I whawhitauli. O le olanga nei. Ia. O le amtanga o lau tautua mo oe. E mua mua o na whaia tu le tala. A whai e se isi o lo a inga. Ma se isi e te sila fia. Ua afe moe malanga le. Le journey le au te tala noai. E a mata whapena lau tautua mo oe. None of us, no one, no man is an island. E ei se tu wha maunga le soifua mane ola. Tātou tala noa na nafi, e iai le tangata ua maliu. Le i o matemi nei. O se pe le ia te oe mau mata. E tātou o maliliu. O na nafi. Se lau se furu ma le wha I lātou no maliliu. Maua I oe. O na nei. Pia na ufa popo e le tino maliu Tasi. But 835 or even more than 1,000 people, remain missing. Still missing. O leo lango e leo maua tino. Se tala e le manea. A lea la u anga I e tā te tatou peselea. A whai o iai se si e te sila fia e te lata iai. O se tangata e te loa wha ale mawhauwhau e te le Masani ai. Ua e loa ua pa iai le Vaaaoao o le atua. Tātou tau whai ave whaatasiri. Tono lori o whale ainga. Mai mātou o lo whalongono atu mai tātou umalawa. O le vaenga leo lau tautua mo e. E le mwhai una o ASEA. ASEA. Leanga e monia e whaatele mai le atua taimi fia o I tātou. Ai ia taimi e ufitia I tātou. I le pongi sā ma le poriuli o le whanonoa. A o le whi au tau ave ale tātou tautua ma le au nanga. Samoa e le whaatonu tonu folau le whanonoa I lo usoi fua ma lo ola. Wai le atua, le ola o le tangata. Ia, o le nā. O le peselea e tātou te momoli atua I alo whaanga, ma wha maisenga le tātou tautua. Le ngata I lo tātou atunuu, I nai o tātou tangata I Hawaii o lo iai pele sa I linga I to telo I lātou o misi. Ia, ma I lātou o maua, ia e mai se foi, o I tono loto I whale ainga o e whafonfonga mai. O lo maua foi, o I whaanoa noanga. Peselea tātou te tau whai ave whaatasi ai. Taimi Faapea o sui fua male ola male mauti noa Samoa. Death will never control our happiness. E le controllinga e le oti mal whanonoa. Lo sui fua oli ona ole atua e mawhanwhana I tātou. Usi mena whafonga peselea mori tuai alo whaanga ma whamaisenga ale siu fonga o le tai hawhonga.
Mana si pese mana ia upu le pese lena matu ai fai mai senga. A vai le ata le background e umaloa le tal pese na va ai lola ia le waterfall le te va ai mai ai. Ile winga mena le ona faunga le matu o nanga. Le ata le na le la fitu tausanga. O matu faungaina le waterfall le e vai ai ia le tautua ma le au nanga. O le tarito nunga, faa le mafaufau. O le pa mai o faa manuianga o le atua. E faa pena lona fōlinga. E palasia e pe o le palasi fo o le sua vai i le lau ele. Na te faa susu le lau ele o ata o le manuia. O lana lalo langi na fai. A e te va aila i le ata lea. So se temia te va ai le waterfall lea, ona ilo lea. There's always a meaning behind it. Ile mātou lava tautua ma le au nanga. Ile o sea tafulele so na tufua atu lunga. Ne i whapea vai ai lea mea ma lea mea lea ai. O le whamatala manino ia i mātou. O le tafe mai o manuia o lo tātou matai. Na sala lau lola ia lea i ona mga vai. E whaasusu ai le lau ele. O ala manuia na o le atua i le lalolangi. A pa ifo manu o le atua, o le wha moe moe, ia tafe atu, ia whaasusu inai, maenga o whaasolo ina mamango. O whaasolo ina mamango. O le wha moe moe na o le upu alofa. A le manuia isi tangata i manu o le atua o whaulai i lolo toi whale. E lea nganta to whioti a wifi male upu. A o tātou whioti tae au e whai mai au whaaputu ngā seito. E ai ele mona ma maua ele ele. Na mau lea. Ai a ua tele ma whaulai. Ia whapea o na whaasafu atu. I nisi maore aunga le nao le soifua maneola. E fwoi le pesen tātou whanongon iai ma le whaamoe atoa. I o tātou whioti ane. Ua whaamariena nisi tangata i lau soifua au auna. Whaamariena nisi tangata i mea na e whaia mo i la tōre. Aunga atoa le nao lau soifua malo wola, maso wola.
Ua ni I tātou whaia le me whamanua di ei fua, ma I lo tātou o, ma whaitara i o tātou o la whapena o ni whai. O le whalawe lawe lei, na tupu mai maui, e ui o na whasi umi atu. Pia ma nei le tātou o i ei tau whamatala. Mana tua fo I o Hawaii, ma ele o. E toi titia pei o tātou I Samoa, I o le whanua, ma lo na tapu a whanua. O le ele, ma tapu a ele. E iai o na tapu, e iai o na, ma tu fo o toi tia pei tātou, e iai o na I la mutu. O le taritonunga na o le tātou watu motu wha Pasifika ai si silfa le lingone maui. Le wha o ngai le atafule na ekmele tama leo se yuli, rock. E iai winga o ingoa I tua atu o ingoa. A taluai ona le whalawelawe le na tūla I mai nei. Ua te le atala ua tūla I mai ai. O tala e fōringa mai e wha le anga nuu lana whainga. O le tala e pei e wha le langi, ia ma wha tala wha le Tupa'i lana whainga. Ia ma tala ua pei ua mai wha porokiki lana whainga. A o ia uma mea, tātou te tilo ia from a different lens, different perspectives. O le tāua ia o le si mea lea, luatu se tasi fo I o uso o le nei au nanga sa ma whilo I matala noa. Ftoa fo I mei Hawaii. Nā whea I le me tonu lea na tupoe le whaalawe lawe. A peo le mea na wha tupula ia iau. E a matai lau tautua langa o le vanga la tuni Amerika, o Hawaii, ia o le territorio o le atunu nei. E mei na mū nuu tua. A le whaitau o le, e o mai temine, ele I maua, ia e Tasi. A o le tala, e iaia le alo iafi, pe se poto iafi. Na lele mai tuan, pa u tonua I fasi ailea ua ta ua lahaina. Ma saua I loa le mūlea. Mataulia, pe e manei a tangata la nei tu tonu, lo I le. Ai, fai mai le tala e fōringa mai e whapena. Ma ai si e whaporkiki lona wa ai e tau mawhai tangata mau mea, ma le atu nuu nei, ina ia maua lau ele maui. Ia, me afuai o na tupuleafi. Ai pe o le lele me o le alo iafi le na, fai mai fo la nisi. E tai fōringa o se curse. O le tala wha le Tupa'i, pe o wha le langi, le whaitau, ma le vaai. O ia visions umatau te tala no iai. E le wha pe o whai atu, o le mea moni leo o tala no atu. O le mea whatupu manatu, I lou, I au manatu ma whauwhau. Tato wawa aile iai, I le wha le natura o mea na whaia e le atua. Ta ua fo ila le sa i elta maitai o waifu ili ngor ta maitai. Nesa whailan talk show. Oprah, Winfrey, ta ua fo ila na iai. E tai nane ana luatu si ta maitai o ana mea alof e mori atu ia I lātou wa afia le soifua. Pata pio ui ono tala ua amata na wa aifa porki, ua amata na politicize. E nisi pela o si ta maitai len tatu tala noa na Vaaaoao mai tutonu I le nofuanga. Pe o solu whai atu tangata, ai te e mai e leo. Pe o fōringa whape nā le vai anisi. O fōringa mai o le mea ua tūrai mai. O le mea whapokiki ua manana o I lātou e maua tupe. Mai lātou e tele mea. Lātou te o ninga le aile nea. Lātou te pule whaare tangata as a one owner island. E owner tangata pōni nai tangata maumea. Ia mana tua, toi titi api o Samoa whanua o atu motu nei. E iai o lātou I la motu. E iai o lātou tapu a whanua.
Ua vaai faapena isi tagata Hawaii ma fai mai. O mea patino Hawaii. O mea patino a matou e lē mawhaina o mai i ele malo tele Amerika, ma pulenga Amerika, o mea patino o le tagata Hawaii. Ua faitau faapena. A o le lele mai la o le mea lenā o le aloiafi, ma mu o le siri lea, ma pei lau fai mai, o le curse. O ia vainga ese uma, lesi vainga maoae, pe o lena taratala ni ma le uso. O tangata ua feosofi le sami ua fiafeola. A petai, e feoso atu le sami, pe ia o le siafi le vaivela le sami. Yo e, vava iatu ua ope o pea, yo e, ele fengofin famtala. Na oso le sami e fiaola, e latu mua le sami. Ua vevela tu fo le sua sami lato. Li poti la tamai nei lavana. Lea fato au mai li tatu ofisa. Au o fia la o te talanoa to mea ia. Langa e tāua. E tāua lai le vava ai a tato. Po o fia tonu e fua iai. Lo tato tari tonuina. O le natura. Fa le tangata soifua. Ma le natura o le atua e o mea. Le tato vava ai e peifo o tato. Na oso al tsunami. Fitu vai valu Samoa fa mai orkus. Ua sasa ele atua Samoa i le tele o le aso sa ai o ta ele le sami. Ai mai se atua i ai tu le atua le pata. Ale va ai fartus pa ira vaia. Ma le va ai fa le tangata sa ili na. Le ai. Le ala tu la i mele ufa Samoa tato. O mala fa natura. Matango fie na i talana Samoa mole. E tu watu ina e te sila to ai ai. Fatupu mulangona fatupu manatu. Pe te vai fa porkiki ai, pe te vai fa tuspa ai, ia pe te vai fa leanga no fo ai. Yo o vanga na to vai fa leanga no le fai mai e le ai tapu a fanua tangata wai maui e le mfai ona o ninga ni sangata tu fafo. Pe te le Amerika o fa moi a tangata wai. E pule ala to ia la to lau ele mo la to lau fanua. O meo la to tofi. Na o mai le na o mai lunga le langi. Na mai lunga le tua. Le tatu te Faapea o lona no foanga o le langi. Ia ma le vainga faa le tuspa ia i le lele mai o le aloiafi ma mu ai le siri dea. Fai mai lo la ia o le curse. Ia. Na na tu watu ai o tafa. E fai iai lau lama io e. O te leo fai atu Samoa. Muri mai mele o fai atu ai. E sa o le mele o te fetu. Le ai o te leo fai pena. Ai manaia. E fai foi ma exercise le mafau o tangata mafau. Io e. Fa o ngā tonu iai le mafau. Ia po fea tonu. Pe sa o le vai fartus pa ia. Pe sa o le vai fa leanga no. Ia pe sa o foi le vai fa porkiki. Ia mea. Langa mo yo leo fasi umi ole fa alavlave. O hana talo fai. E lena o tonu watu lo malanga o watu ta to e felo ai. Ma lo le soifua. Alo fat. Ia. Ale me mali le mu le na mu ai. Mu a to o fale mai. O banks. O mo fale o loa. E fia ni tupe ua mu e tu tonu Aua afa pe e o foi lai mo meu strong rooms o mo meu a foi o melt ia mo ua meo fale. O na winga foi la ua melt foi la ia strong safe te wai tupe. O meu banks o fale o loa o company te tele e. Le aso silafia,
se curse, pe se vainga whaaleanga nuu, o ni ila mutu musu o atu tangata maumea, male government of America, e tam whai take over le aile. Ia, pe o mafofonga te tele ia. Lea ua te tupu i isi fia tula mai le mu i to tonu. Ia, o le vaanga a mata le nae, a matatuai la u. O le aso lua sumalua nei. O le aso lua se furu ma le tolu i Samoa. O tae aula. Le solusu lua o le solusu matolu. Tae au Samoa. Tae au lai Samoa. La solusu fa ai lusu tolu nei. O le lotu fa manatu na le matonu. E fa manatu ai se lau wiva su tolu tau sanga. Talu ona tau nuu le tala le lei Samoa. E fa manatu la solusu fa. A o le aso sa so ai. O le tala le lei na i Samoa Atua. Ia, o lea ua e whaisa utala i le mea lea. A o ura i titia. I le mātou la vainga, pe o le aso lea e ngā solo toi a inga o le nuu Atua. So se vaenga o sa vai, so se vaenga o poro o isi a inga. E o atu ai o latou a inga mai fafo. E le atu ni Amerika, o New Zealand, o Australia. Mo le aso whapitoa le aso lua se furu ma le wha o kuso. E whai ai o mato ainga la papa tutu e ai ala na lotu wha manatu mai le vaitemi o mato laiti. E leo oto e afofua le temi nei. A le winga o la utala, pe o le aso le atate le vai aso atoa e ta pena i a inga i mo meo whainga ta penanga o me tau mafa. A wafu ngā solo toi a inga fo i e me tau whatua. O tangata o atu vatu o lato fiso soani tu tonu o a inga, pe avea lato taulanga i le wharesa, whai me alo whare whaiwhi au, a o le tāpenanga la whaiwhi au tu tonu o le wharesa. E tō lau ai tama whanau o le nuu atoa. Mai ai le taunu watu o le tala le lei. Se i ho o mai le te minei. E whaitau mai. Io, a fua tau sanga, se lau wiva se furu ma le toru tau sanga, talu o na tau nuu tala lei i o tātou lau ele. A umana o a fo i le teimine nei. E a watu ai sa utala wha malosi i tama whanau uma alo tātou nuu o sala lau solo i le langi. Io, e taua le aso whapitoa molo tātou nuu ia inai o tātou ainga. Le fuila ua ngā solo i a whai ngā taulanga, e le whai una ngalo i a tiau le aso lea, i lo matonu, le whai ua uman tapena le taulanga, ngā te tonu o le kalesia, ia a o tonu o le
le alofa mo le sunga i le faafegaina ma lona aiga ioe au te tatanu fo'i so se sapali ia o faafogafoga mai le taimi nei o lau tautua aua ni'i galo iā te oe e le o se mea mitamitaisi isi a o le mea ua faia e le atua mo lou lau ele o le mea sili lenā ona tāua mo le ai o te whaapopo isi mea sia o le lau ele lea e mulimuli ingoa ia sa pali a o lona ingoa na whaingoa i mai ana mua o le malo tala wha le mātou nuna ele malamla mai to tele o i tātou whato ai fau lona ingoa sa pali a o lona ingoa le nā na ingoa mai ana mua lava o le malo si fasi ele lea ia le mea ia a o iai le nei vaenga o lau tautua ia a whafonga mai i si o mātou ainga nai o mātou ainga si o mātou nuu mai a i le toa oi ma vai manga fusi sa fotu la faise i ta pa ia toa oi ma sa fua i lalo malama ia whamani te le atu le atua li tāpenanga i laso a tai au ia mo le whamana tuina o le taunu atu o le tala lei i te tonu o tātou lau whanua ma lau ele ia te talo whaia e le tangata ia ma le mea alofa le atua o whatupuina ia maua le awa no le lei mo o e Samoa ia o nei talana e to mua ai lau tautua mo o e a lea ua tala whea ngai le lei lava ia ma le pai mai o le tātou o ma le paanga ia i le nei vaenga o le tautua ma le au nanga ia Samoa manatu o lea ua pai mai le tātou paanga ma le tātou o Masani ia i le nei foi vaenga o le tātou mafutanga ma le au nanga i aso lua i aso lulu i Samoa i taimi uma o le aso Langang Faafetai i le atua lau talainga se le aula ia le fou va ia tu sulo le tino ia ua tai mai foi lo soifua e le tātou tamai le langi ia ma maua foi nei ia vanoa ma nei lao ma tangofie ia malo taimi ina ia mawhai pea o na whaafonga Samoa i ni li poti manino ma le mautinoa mai lo tātou at nuu. Ale nei taimi ia watulea vanoa i lau Fetalaiga po lau Afioga i le Alofipo o le tātou ainga whaupwhai ia au maia lau le fō whaafonga le tātou at nuu ia ma whatalo whamai ia Samoa whaafonga. Mari whaaloalo. Ia ele lai titi lava le vinga o le tua ono mesi silu e whaia. Le ngā te lau tonga Tuilaepa e te tonu foi le nganga i whapena uma lava le tapu inga Samoa o whia lava e moa mai ai ia le nefui whatanoanga i Samoa nei a whape foi Samoa lo au mau ma lalam papa au ia tunu e mamau pa ma lo soifua pa tai foi sunga i whawhenga inga taulangi la tō i whatua i tausile tu i langi le titano ina ia Manuia whai o Samoa i le aso ma le aso ia e tai nane foi le whainga malolo to lai mele fionga te mai tai pālimia lang kāpeneta ia whape foi ia whaulunga o tanga runga tai tasi i misala o lango whape foi ia whai pule umo le mota ta lofa Samoa, ta lofa lava. Ia, Faafetai tei lau o fionga i le Alofipo o le tātou ia e pei o le tā mawhtanga lava lau Fetalaiga sa le aula. Ia ona o e pei o lea e vae ma lima i ai le tātou ainga whauwhai o lo tū mai le foe whatautaia le malo Samoa. Mai le aso lulu le vai aso ntia nei te i tapa ia le aso nei. Oa ni mea o lo tū lai mai te tonu o le tātou li o wha le whatuatua i le atua Samoa o Tasi lava ia e ese mai le tāpenanga wha le malo. E iain suinga fōu o iai te tonu? Patai mo le whafsiri Tuilaepa o le tūlanga Masani lava ia pei lava le fionga i tamai tai pālimia malana kāpeneta e lufi lima le ina le tamau aingo Samoa. I so se matanga luenga o loo whiwhiri ai le minsta ma le minsta
o lo vavalua fo'i ma le tualalo Afioga minstalolango e pei o ni tausilafia i latou lea o loo galue fa'atasi ia e loo asa lava le se aso le vaiaso ma ni fonotaga e fa'atauaina ai le tamaoaiga ia e maise fo'i le matou pito la'au o loo fa'afoina le miliona tālā Samoa ia pei o le tulaga lanā o loo ulunaunauina ina ia tatau lava na mae atu le tausaga ua pa'i uma le miliona ua lē na o se vaega a o le atunuu atoa ia fa'apea fo'i le fa'amatu'u atu o le tupe atoa miliona tālā i tumālo taitasi ma ua se agaga afiafia ona ua tele ia i tumālo taitasi ua latou fa'aogāina ia lea fesoasoani ua le atinaʻiina e le gata i le uta fa'apea foi tai ia tainane foi pisinisi laiti ona ialo ia o'oga ia fa'apea fo'i ia tulaga foi o le fa'aleleia lava o le loto i fale o le aiga ia peina iai foi nisi tumālo lo tofaina tane vai mo le fogataumafa ia o mea faigaluega le fa'alelei ai fo'i ia lo latou tualawa ma tuamaota o le auga atoa lava ia tofutofusia ia aiga taʻitasi ia fa'amanuiaga aua ne'i valetu'ulima le fesoasoani pe momoli fo'i na o nisi o le fast ia po nisi fa'apito la augafa i nisi leai o le auga atoa e lē o le fa'apito augafa i se faega fa'aufai aia pa'i le fa'asoa i tagata Samoa uma lava e pe o le auga atoa na ona tou o le aso sa fai ai ona matou iai le fa'amasinoga mantua foi le fa'amasinoga foi lea na momoli ai matagi ai le tamaita'i o Teresa Coffin ma ave ai le afioga tamaita'i palemia le afioga taʻitaifono ia lauli ia ma lo'u nei tagata ia lea la sa tatala i le tagi fo'i lē sa ou fa'aoluina e ia limoni e pei la o silafia o le latou loia o le afioga i gafetasi afui maono se fo'ainu'u o le tatou loia o le fetalaiga ia lagaʻaia fetulagaʻaia ona fai ai lea o le maliega o le atatala itua le tatou tagi tala fo'i itua le latou tagi ia lē sa tatala le tatou tagi i le tolu vaiaso talu ai o le mei la ia sa saini ai ia tagi ua tatala ma fo'i le latou tagi ia mamae ai sina mea le afosefulu ane taeao lea la ua o le toi ai ni fa'amasinoga o ia vaega ia le ua alo i luma o le tatou sapolau ia ua fo'i le fa'atautaia o nisi tausaga o totoe o lenei fo'i paea'iga sefuma le fitu o le palemene ina ia sao mauli ia le tatou fa'atamasoali'iga lenei vaitau ia ona i mea na o lea na tupu i lenei aso o lo iai fo'i mea na tupu i lava i aso mea foi na tupu i le amataga o lenei vaiaso ia a o se talafiafia le ua maua le tulaga le taimi o le tatou faiga palota ia o taeao le amatauaga ia tua i le stala tatou sui le stala ia fa'auma le stala i le asavarai le sefululua le auli tala taeao lea ia ona alu lo lea o le tatou savali fa'alau iloa i le atu fagaloa ia o ina la tatou amata i le sefulu ma le lua o le auli o le asotona'i le asolu sefulu ma le ono lea lona uiga o le asotona'i o le vaiaso lenei o le a tatou amata mea mai i le itulagi le sa'i ia ona fa'asolosolo ale o le sefui asotona'i o tatou mai i si'umu i le fetalaiga iā tu'u'u ana si'i le ota ia ona fa'atini mai lea o le tatou malafoni i faleata fā i le fetalaiga le gomatua ia ale vena ale ia i le sefui asotona'i le aso iva lea lona uiga na o asotona'i ona e taumafai ina ia maua uma nai tagata faigaluega ia e maise fo'i ia i latou o lo'o a'oga ina ia aua lava ne'i ai nisi e faapea ua le maua le avanoa e fa'afoga ai fo'i tou laulauga le afioga tamaita'i palemia a o lo'o totoe na isi tausaga o lenei paea'iga ia fa'atasi ma le afioga taʻitaifono ia ma matou fo'i tualalo ia ona i mea na o le ua fa'avasega atu ai le'i o le taimi e fa'ataunu'uina ai le tatou faiga palota laititi po le by-election mana ia faafetai le lava i lau Afioga Failautusi mo nai talafou mea fou la mea ia whanongonongo ar tātou atunu'u. Vaaaoao whaamole. O le lava e le mwhentu ua le sa vali le ar tātou ainga. Le ua la ua tonga, le poi ua le tonu ala whaamoe mo le whaafonga. A whai ele o se whaato sine a leia o na o. Le a le whaamoe mau o lunga e a lei o na alu sa vali lea.
ia mana tua fo'i ese awala yo o iai ia le sa vali I tangata I tasi o nisi le leitele la tau silsila I upenga ta whailangi ia peona iai Afiofolinga ia maisi lava awala mawaif so ta inga o nisi fo'i o televise o nisi o le tio I la au Faafofoga'aga ia o nisi fo'i ia tu Manuia tu le longo ai o le aunga atoa inene I meane ua whaapito Manuia tasi o lesa alu tatou savalinga whalau iloa I tu malo umalawa au le ua o le taime pale mai ei ia nei nei tamali I sa whaataulanga ofo le vai seo lo latu na fua whaafai pule ai ua ngai mai maavea I la tou manisi o sui tau vai lalo le fua al whaatu tue le tua sa mo tasi ia tamu tue awai foi tame whaasavani ia pe ole aunga atoa le nā e au le tauola au le whangota e ala ngā taun whaatau me tonu malava pau lava le ese senga I lau sunga Tuilaepa ma le Faafofoga'aga se o tātua tunu pele o tele ia whautuanga e awhai e toe la asia ia le tātou sa vali o whalau iloa ia ole a le toe iai tūlanga ia pe o palpala malo ia tūlanga foi leo le tali atu pa iai se avahusu o le ale ai foi ia se tūlanga o le tātou tali atu ini se leni e tu sai male Vaaaoao ia molo la tu fi fa lo mai e ui lava no tia la ulo tai manu tavae ona o suinga o tu la fono tatou te fa e tete voi e tu mau pea ia tatou fa vai ia ina I suinga la haiti ina nei meane fa pea ua fa tu fa nua ia anga tatou te fa ele ai o le manatu mamafa ina ia fa ititia nei meo fa masinonga ona o wala fa yai o le ala wala tu sa mata yala lo yai ia le mtanga ruenga fainga palota e tatala ia tatu falau iloa I le aso tonai e talai o e tapuni lo suma lua le aso raile ia o le aso soai o le aso na talai falau iloa o falau iloa la e la veai ni pepa fa salalau e la veai ia le tulanga leo pio port ia po ata tele fo ile ilunga ia faatasi e fo ila ia lea maniata e tu lava I luma maota ma luma lawa ia matulanga fa pena ia mani pepa tu fa tangata Tasi lungo ta Vale fa pi stickers ta Vale ia moso se awala fa tasi ila matpa la wiloa o fa la wiloa wala nga tau lava ona faisa sau sau no anga matango fi fo ia le fionga ile tama tai palimia ono tai mumu le wa fio mai ai nei tamali e totoro matau vai la le fua o le fa tu ile to sa mo Tasi ia e tātou te tantanga I masilasila ma tō te wawa aifo I awala e awaina I opu wina ia le tātou taiala o le awala ia whai me manino mwhai me tonu uma a te tau lava o na whatau nuu le wha moe moe ia pe o le anga na le mafu anga le na I lau sunga Tuilaepa ma le Faafofoga'aga puai fo I so tātou atunu so le o le au te lenga lava la o le roadshow o le ngaluenga wha malama ave ese u fatosina moni le lei o le wala nai fai tātou te le tau ana wina le palota tātou te le watu ho ia me wasili tātou le ai whalau I loa tātou ta iala ai se awa lai o na afio mai nei tamali I lalo le fua whatu tue le tua sa mo Tasi ia wa fo I loa tali mana ongo I tu malo ai se a o I tupu mai e ma pe fo ia sa fa inga mamalu fa tua matausi sa wa mo tamai tai fa per malo so tatu no fa per sunga fa fengainga ile tonu malele tonu o tatu ana tau a o a fo I vaenga fa tau no ina ai se a fo I wole fa tau no ina ai si vaenga o lo fa mai ia pe ona I vaenga na o nei la pela pe ta yala e vai e a o na fesili mai fo ile tu malo ona tali fo ile o tatu tai tai le Afioga tu mai tai palimia la fionga le fionga ile tatu tai tai fono ia mai la to wala tongia e fata no wina ia vaenga ia ma se mato foi tu alalo o le unga atole na la usonga tu le psa o le lei o le o se fato sina a o le fa lau ilo atu o la lave tu mau tatu ana vatau elo suia
o lawa iai nisi vaenga ua mawhai on whaataunuina. Au nisi poi vaenga, o lo o tātou nauna watu lava, ina I whaataunuina. Ai le I whaino o mai le aso whaatilia poi mo le ae au le io o le luafe lusu mo le ono. Ai o te taritonu foi o se amtanga fofu o tau whaia. O se mele le foi ai anga I atu le hero pipi e whai fo se la tau whainga whapena na so whinanga. Moni le nei, o le paua lea ona te ua maoluma fo ia saunoanga astoa ina fo I lena whai o la tō te le whaia ia mea ia nu pālangi. Ioi, o la tō mautu ia la tō ana watau, mai le tau whailoa ina I la tō. Paule me ane ua mata mule whaatino na mea. Ai, ele avea fo ia le sasi anafi. E ma whai ai on whaau au nei, le ia le fo ua sui mai tua sami la tō e. Yangi mai foi matangi usui mai savili ia fa pena sa o le lei sa unuanga o lai ava noa ia tūlanga I whaataunuina I poi sa la tō wha moe ia pole na I uso foi le tuto tasi o le alava le awala e whai ia pe awane I wha pewa kopi mai a tātou o te lo le manatu na ia e whai foi la tū swinga fōu e whai a le awala tonu nala o songa Tuilaepa. Malo, Faafetai. Le la o le stala. Le amatatai au le stala. E ono iai se deadline fule le mawhai iai o na whaopopo seisi pe to withdraw mai seisi. O le aso ai whaangata ai ia tātou suitau wā le stala. O le aso varai le lea luas fulma le lima. O lono winga o tala tutai au I le tūla sifulu lua I le au. Ama e alole nā, ua le mawhai o na toi whaulu atu se tasi. Ai, o nā wanoa le o le aso ngafua. Le aso ngafua lea, le aso rusfuma le vadu. E hawa noa le aso ngafua I se tasi e watu sa na tangi. E la te loa I le anga waa le sui e tau waa I le whainga palota. Le ua iei le aso ngafua e whaangata I foile nā mea. Ia ona so atu foi lea ma le aso e to iei se tangata toi whaui tua le suafa so se tamali ia so se whare tua se tausi I la tō nau e tau wā. Ia o lea iei lewa noa e toi whaaga I tua la tō suafa pe āwhai o la tō maita wina. Ia lele o toi mamau fo ia e umal nino fo inga tu ia lewa noa ina ia tamali o la tō lena ave mwhai pule ia te ia ua muse loto se tasi. Ia ona toi avele I tua o la tō suafa ia masalo pe umo o tuli nā taimi. Io na o sui tō le fast e o e tau wā, o a te loa umatulolo tu la sa, ia tau tala saunoa ia langa ngpa ia. Ia mate e o mulo to lesi to e ave tualon suafa. Ia man, wai le loa lava lau vai, le loa lava po le atu ngai te, ia o to e sui muri le last minute. Ia, sale aula o le tūlanga fo lea o le lava lau manino e to alua sui o le Vaaaofonti o to tolu. To sui o le Vaaaofonti to alua si umu to alua I Failautusi. O tūlanga na le to tolu si umu. Oi wo to tolu. To si umu o le Fetalaiga ia tu'u ana se I le ota o I lalo le fo'a whatuatua I le atua Samoa o Tasi o le Fetalaiga fo'i ia tu'u lea Amaramo o le tau ave le fo'a a le HRPP ia ma whaalongo le ona te tau ave ina ia le fo'a o tuto Tasi. Whaalongo o lea sai le heropi momoa. Sai le heropi momoa. Sa o le lei. Ia o lea laua tōtolu e fo'i la tau, tōtolu mai ia whangaloa, ia ma le tōlua I Failautusi, le tau wātua ia, talenga ni ngō matua ia ulu, I le fua le fast, ia ma le talenga fo'i le ngō matua ia o toi Fasa watu, la fionga Fetalaiga le ngō matua ia ale vena ale, fua le fast, ia ma ulu o Bismarck, o ia nā lo tau wā mai le fua le HRPP, ia lono winga tō lua I la tau. Oi ua Faapea ua tuto Tasi? Ia ulu. Sa, toi Fasa watu, o lai tuto Tasi, ulu o nai mautino tuto Tasi. Ia ma te loe umatu le skulu lua le auli. Ia utato mautino tonu lava tūlanga o iai. Ia mai e mwhai lava na longo wawe atu, ia lau sunga pea uman whai le stala le skulu lua.
leo ya telefoni atu le mo isa pukala me tu ilung malo Faafetai ia la tatala no ia faatama le asau sila lau fionga ile autostusi o le tatu le ase ele faapea over confidence le asau sila e fua i ngā luenga ale whainga malo o i te minei ia male pati mai o i tu malo le asau wa ai e whainga parata e ono whaingta ia ele lei pe tato fasoa tato mata i tuina i so se vai panoa o le vanga mua lava tato anga ia tu i faleata fale la tala mai ia o le tauvanga sa iai ale maulu ia le faisa iai i le tautua na nga ia tu le fatu tu le tu sa mo tasi o fai fa la wilo mo le tautua ile palota le numa tu nei la so iba o aperila lua felus matas ia le tato va ia malo si le sa wo ma e na man malo lava ale ia e folinga mai e to tele ia ila tona sapsapaya ale e wi lava ile tulanga ese fo i tamu fai mai a ulu pisimaka ono se tasi o tamali i wa leva na ia u miaina i tofi mau lungol malo i al pulisili o le MNRE ia le lava sa ave fa mua li tu malo i le fitalenga ngom tua ale wa i o stanga tausinu o le tulanga len fa sa la wa tuai le feilo inga li tu malo le ento fa fonga i les vangana Fetalaiga le ngom tua ia ulu malafo ia lona ia talitonunga faatasi malana sapsapai ia ale lea la ngai ale ala o malolo ia puna si poito ina ia peita iane e folinga mai ele moi noa pea ia pesuia inga le ana toe ia foi le liunga ia le uto e Taunuu mai ia le Fetalaiga ia ulu ia ma le walu lo tuto tasi e le ala mai tau tuina o so se va e fo ele se ia to se atu e bo lo le au ale fatia ia o so fa ia e pe o le tulanga na ona le wo umana o mantua fo o tatu e ua tele le ia upu ua upu lafo ana lafo tonu malai le fa pena lafo sumpuka o sila na miola lafo malai fono ia le ala sa ina wa ave ia lana ia vangana Fetalai e ua tele na o lona tangata na o lona taitonunga le na ia aena moea loa ia toe alo i lo swinga lea o tulanga na lai tau mautu e te le lava no ale te le lava no ale ia mantuala le foi la wasui le pulo ale sa le tau va mua i le fatu le tua sa mo tasi au le lau tau va o lona winga i la tu malava o lo langolongo ina fainga malo fatasi ma le losi tele o ngadu fati i tatalo mai i o tatou ainga o lo tapua i mai atunu ma mao e pe i lau su o le tūlanga lana na o wa tele lale i la toe sapsapaia ia ale pea fatusa le fainga palota le amatanga le aso iwa o la lua tasi ma le fainga palota le ala fai nei le aso sutolu ma le sulima e folinga mai la e tele lava no ale i le vaenga lea ia pei o si sasi ale lau tau matau atu ona o la fonga ua la lafonga ma ua whaalongolongo ia tangata uma ia pei e tau foringa e ave le whaaloalo ia pei tai ane ua le whapena pei lau tau matau atu o tasile nā lape o le suia ulu o le talamoni ale te whai atu wa mole lefta a fo lau whaalongo le si sui le tolu o sui o si umu te le lopo ana whea na mole ia o le sui o si umu le na o lai alu tuto tasi ia o le tūlanga le na o nai sa fetufanga sa fasoa i fo ia le sui lea ma tatu tatai fono tau whai lava ia wala uma ia peitai ana ia la ua wa ngai ia whailon finangara ia e se le tā ua le tūlanga wha kem kalasi le tatu te iai le whiwhiringa sa loto
le la wa mafai ai ona tau fai mai le sui ia ma pe ono fai atu charles fu le o le asfarai tala taia ia ua longo atu ia lau sunga e tusa ma le moni o tala i tatu te fai ai ua umana tau mai sa vali malongo ia o le tūlanga na laua iai tolu ia le e whangaloa tolu si ia e lua ia tatu nei i whale atafa tua ele i toe maua sina whawhatala whaamole i le pati fou le whaatata mai ai sau o lana pati. Ia, na wait sila fia o whiutanga i melelei sau brown o lo tau wā ia whatuto tasi e leo i eise pati o anga iai. A tonu oni la fonga le na monisi ia ma fai mai o lo fai pea wā o le taimi nei o la lava e maua tala lo fono le pati na i se tasi o maota fo i le atua ana. Il pitonu leo ana ia mai Faapea vai yaso lava Tasi vai yaso fo no ai la tou ia te le loa po la tou ia mai tuto Tasi ia po la tou fo ilea tau avea si vai a o lo maua fo i tatou a tala moso oi wai moso oi o le fo ile si pati le fo le stala ia tatou fatalia lupe pula po la stula nga ia mai la le pati la le a le au pule sili uma le ua le toi whainga luenga. O si o. Ia lela mai e lui li tatou malo. Oi oi. Ia, ma o tala kabele na le ua o tifa solo i lunga o lau ulu, ma moso oi, ma ia ma lau la kai sese. Ia mai o nai patina e mai e fōlinga mai ua lato tau whai e fō ua le malo i tonu whaasi o. Ia, lea lau ala mbole ma whai o na le ua tuli tele o i lato. Ia lela aolo e whai mai lato pati. Ia ona i tala e vai foi nei Afiafi o le sao ma le ste ia na tilin tato mau le lei i se taimi o luma tua mana i pi mana ia le tele o le tele o mai afusu le mana i la tamata io e fa pe tele mo le va le o man tala no ta faia le summarize le o falata fa ta fo ia tu si umu faafetai o si umu sa matou fale fo i malfitalenga ia tu o nafi ia o lo mafana lava o ia ma lona ia tel tonunga o le lava sa faila na tautua le maa na tongi ma lana ngaluenga tele sa faia mole tu malo ia le lava na toe tu lai mai ia ona o lo iai foi nai tala salatua fa sino lima fa pea leanga o tu o le faia va ia len tau tino tu fasu ma lua tau sanga talu na vea ia ma tu o leva tele lana na suafa ile matai ia le Fetalaiga ia tu ana si fasu ma lua tau sanga o matua lea le suafa matai i tonu no tau tuai foi le tu malo sisila to ai o le vaenga lava le Tasi mo se tangata o ia faia se fa taulanga ofo mo le Manuia o le tu malo e o te lei lope Faafea ona tau o le tau iala o le palota i le tu malo o le vaenga mo mua lava mo tu e o lava na tatu to manatu o la sa avea ia mawhai pule na tau ba mua fo i maisi sui o sui aia lena o mat leu to o mai o lona winga lena manu malo ia ai i lona manu malo o leo o ia ina le tu malo i le taimi o le miliona ta la i le tausanga lona winga 5 tausanga 5 miliona o mafua lana sao na maliu mai tu o le afionga fo ia fai pule na iai manuti me fa Tasi ma fa tu le tu Samoa Tasi o ia telton o le fainga malo le o lo tu la mai o lo ngalue mai ala te tau ia ona ia sapsapaia o le afo ilona le fia sa ia taimi o sola ia o futia na o tafe atu le ala wa ia il malo fo malo tofia fifilia mai le langi le ala wa ia taltonu e tauna ave ia ma sei tutini o le fainga malo ma wa ia fa taulanga fo ilona tofi vai pule malo mana manto fo e mafaya na alala pe ia tu o lava enga ma ve pe fai pule ma maua na tupe a wa fa vai ma fai uma ia ona a wa ia teltonu
ele te tau na ia whaalataina lona tamalianga. Ua Mane. ia o e ina le ana vatau al whatuatua le atua Samoa Tasi. Ua ia whatuatua fo i taita inga le fionga ta mai tai pale mia. O le pale mia whipilia, tōwhia mai le langi. O le ala ua le no fo ai ia. Ai ua tua atua e lona malosi. Whataulanga o fo ia, lona no foa whawhaipule. Sa e whaiwhainga pālota ina ia mawhaina luatua i tutonu. O ia o le sui whaipule, ane whatuatua i le atua Samoa Tasi. Ia, sisi la poina, lea voi la ua no lofi mai, ia tātou tangata, tātou supporters. Ia matoe o pongi e tu, ia mai lato umalava sa o pongi mua tu, o lono winga o le a whaatoluina le manu malo tu u i vaenga le, pe a fuapua iai i so se tu e te silsila mai ai. O lo o iai le vaivainga le fai mai ai nisi, a le vaivainga o uma ona whaititia matanumia, i le levo na ia umia le suafatuo ma ia tautua i le tu malo ma le tele le fale a onga la ia i nei ale tūlanga lua ale nuu neu si ua peu se o tau le mana ia aisa ia whaia le taimi o tuo na whaia ia mea whapena fo ia pala laua le a onga whatūlanga le a onga kolisi ia maisi la vati na tele ua whaia ele a fo ita mali ele o se mea la e manatu ma iai le tau tua toto le nei foi tamali i peu na pale mai ai. Ia lela ua ia i loa. O le manuia lau telo le tu malo e te tau na sau ia i lalo le whaamalu le whaatua tua le tua Samoa Tasi. Ana whaapea lofa whaapito tu ia te ia molona aina. Se molona no konofo aia i o. Aile ai, o te taulana sila le tu malo. O se whaataulanga o fosili leo ni te le ua ausia. Ina ia mawhai o na whai tia long tūlanga whai pule, sau e vea ma tangata lau tele, toi tau wā i le tau wanga. Ma lona tali tōnunga ma lona whātuatuanga, e sili iai le whamungianga le tūmalo, pe a sau lalo le fōa fās. Mātango fie, whaftai tele lau whionga le Autustusi, i le tūlanga, ia oi foi se si e le orto ina fo ina, na aria i mai lunga le whai a vā stoina. O mea lilo o tangata e langa e to ina le ia o le se tala si to ina ele o mai to ina le fai o ia fai a vai le la so o matua oli tu o tele ana ia matatia talu mai ona tu lai mai le foe mai e tau tua le tu malo e oe fasu malua tau sanga o tau tua le suafu tu o se tau sanga umi ia i foi nisi o sui fai pule tonu le mauta tai tolu lima tai tolu valu fase fulu o lona winga e la tele i loa le taimina matai e tu ua le mate ia le aia masesi na Faapea o ia fai ava le ASEA ala sa fa malia ina nga luenga na faia ele nei foi tamali ia mau te loa o se ua na se unga pe mui titi a lea tau matenga mai le ai fo iso na loloto o ia vaivainga a tātou tālia rupe pula a tono i nao le a whaatoa ili tali o tātou matematenga. Malo whaftai, wai tasi le mea lea e whaasea in fo inisi o le la fo i vaenga. O le whapeo le sau tu toso atu tangata le stala e whaonga ai le fale fo le tau le fo le tau le fale fale le Pono whawai. Fono whawai. Ia. Pe o le nai ua mata e foi fai tionga va pe o le whaonga tu le toso atu o le stala ino suafa i tutono o le fale le fono whawai. Se me tarfia ngai o la su silfia. Lau sunga Tuilaepa ma le Faafofoga'aga Samoa tau tala lava le ava ma le migao. O le anava tau. O le anava tau o le fast. Mai matou te malamalama ma fuafuanga tutu ma mau le whainga malo. E ina ia whai ni fale o ngā totonu ni maota fono. Ia mani maota e o ngā totonu ngā le muai ia i tu malo. Mantua fo i tatou maule pe asisila tatou taiala. Decentralize. Lono winga. O le ale na o pia e manuia. O le ale la uma mai me uma e whaia pia taftafa maota o tia whau ia tu atu i le whasanga i maltanoa au a whaia tatou talo mua wa o mai le malae
ia pia matangi ala lua mea uma o pia mantua le tatou mauna decentralize ia tufa o le mea lelei ia pia e lelei foʻi si umu e lelei fagaloa e lelei i faleata fā e lelei foʻi fale alupo o mauga ia faapena foʻi salai lua ia masapali masale aula e tauala mafuaaga lana na laina fai le mau lenā mai lena o se faagogo faatagiao leai e iai le tino lea e fai le komiti faafoe e ta'u o le fono faavae e tumālō e fono lailo latou mautafono o le mautafono lea o le mautafono le tumālō e lese mautafono a se nuu o i fo'i la e lo tea mai le tamaoāiga le tufa atu e le faiga malo mai fai pa'aga ma le malo o inā fo'i la e fai ai so o se mea e fai a le malo ma le tumālō ona lai totogi e le malo i lau faigaluega Manuia. mana teo foi tolu tangata lai totogi a o le aufono uma le to sefulu ma le fā e se mai tagata tolu sefulu fā le aufono e maua uma le auni masina uma ia ma le latou faipule ma le faipule la fo'i o le faipule a le malo o na filifilia le tumālō e fai mafofoga o le tumālō i le malo i le palemene a la fo'i ai masui o le nuu masui tamaita'i o te leiloa la po le anu alin faitio a o le pale o le tumālō Mano e moni e faitina ngalo o le malo ma le tumālō Tasi mea Vaaaoao o te taritonu. Ua matua fuli e ia ngata o le atunu. Ioi, o lea ua manino mea le lei, ioi, i whainga malo le lei. E leo whaapito manu i a tasi. Ae ona o i tū malo lava ia. E tau whaafiti ma le mananao manu malo ina e le whatuatua e le tū Samoa tasi. Loto tangata. A o whaamoemoenga ia ma o mta upu whaatatitia whai. E Manuia o Samoa Atua. moni la o le aunga atoa le ua saunoa ai Tuilaepa aunga atoa ia Manuia Samoa Atua ai e le mawhai lana sau le tumālō fale ata whā o anga i atu lo tea ia fuakuanga tau ave a fale ata tonu le ai laua i ai o la tou fale o ngā tonu ngā lemu e nuti me whaatasi e sa saa ai le whawhao e toi whai tau ai tupe o le tau la fonga e tangi ai e ata ai e mana tua ai me le lei ananafi whaale le ai nei i mateu teu atu ai mua tae au o le tāua le nā o le iai o se maota o le tumālō le ala iai le i tangata tutongi o la tau fo ina e wha mau mai lalo i so se fono e whai ina i mawhai on toi anga i atu e po le ale fono na whai e o le tāua le nā ona lai i masini o lai i computers lai i printers ua uma wha tōtonga ina Pai atu ari o mawhauwhaunga ari na watu ari i tatua inga sori. Kile loko fete au mai etu inga mawhauwhaunga sori. Ia e tasi ale mea tau te loa o le mea pa umai le langi. O le asa ufina ngaro. Ele i Faapea na faatumutumu lima sa i linga a taitai i le atua ina ia o mai se tai ala manino fai ngofie ma ao ngofie e o tato i tumālō lena o mai tai ala lea o le tatalo ia le au maripo ana pongi Faapea foi na aisi atu i sunga i faafeagaiga i le latou soasoani lena o mai le matala lea o le mea tāua lea ua talitonu ai a'u ia faasalafa faasafua manuia au o le tu'utasi i tiafau pe au o le tu'utasi ia pia i faletetele o le mālō lai ai le tate ia po o le matagi alalua ia po o fea lava leai tamafai e tufa le manuia i tumālō taitasi o le mea lelei ia pia e lelei fo'i i salelologa ioe e lelei fo'i i salailua e lelei fo'i i tuai lotofaga o le mea tāua lana e taunutaga le vaasisila lai e ua tofu ai tumālō mo latou maota o ngā totonu Ia, au tofu, ai whawhiwhia whaasala me lima matu ele pa. Ua i eni whare o ngā tutonu o nātanga. E se sole, peu kau koe oki al mea kākou I meanga,
Ia, o la e tau mawhaina ia whaatino ona e te taunu manuia tangata lau tele. Toe a tonu ele toe maua e tau whaafonga po iwa la sau noa tua. Ele tai fono i winga ele tapenanga la iei mo nai tu malo ia. Mana tua o nai ta mali, o nai tangata nei o Samoa po ila tau. E mo mia le tau soani. E au le tau wola, au le whangota, e tau wana au ele tatou tufa. Ia mai e o ina, e tupu a si taimila tamai. Ia wa umalatu si umu. Lela utatu wa vai pi te tala noa. Ai fua ma iai de va ai le tunu. O ai malo il palo tale. Lela wa umanta tala noa si ta ngai melo isi mato tu malo il va fonti. O tero fo o si mato tu malo fo na fa mo mo. Na le to tolu la le ei. Fatai. O le tu malo lea ese le whaingofia o le tatou mate. O le mafuanga lea. E to alua sui o le whatutua le tua Samoa o tasi o tau na tau wā mai nā. O le Afioga ia whauo. Ia whapea le sunga ia longo. Pele nā tino. Ioi. Ia o longo o se whaia onga wha moimoina. Ia o whauo ia leo tau sila fia leo ia toi maua polisile o tatou Vale. Ia ma tūlanga whapea nā. Maua umana avela wha manuianga ia mau. Aole yo ele tai o le taimi alo ese mai ma o mai le tono palemene e to sa faila na lan palo tala titi ko uma na ave yai lo la fa manuianga ya mo ASEA awa foi wa va ya tu le alu le anga i mai mo uma na sa unoanga o mto a fasta mo ele vesilia le saule yai ia ma fuanga na fa ngofia ona tu la i mo fa taulanga o folo no foa a ngai mai i le fast fai ia feuta nga inga ia mata pena tu fa inga palo tale ia ma le uta pena o le suile ia i tuto tasi o feuta nga i mele lei ia ele ia lu palo ta ai sana la ai sa ia ia matanga na matu nuti me fa tasi ia peta yane sa poloka o ia ono tulanga tau immigration ia le la wa te role wa tona aso pea o le apo tūlanga o iai lon sofa matai. Ia tonu ta ilo muli na me lona atoa ma le atoa pe o Israeli. Ia ma le lava na malanga mai fo'i ma faise la tu tala ma tatu tai fono. Ia ma wha tala uma iai o na tunga lunga ma ona polenga. Ia sa fautua foi tai fono tu leva no ia mo. Te le anga luenga ma le sao mo ule wa fai. Le ngata moli tu maloa. Fa pe fo'i le pati tatu ainga. Ia malon tūlanga leo mau e whina o i se ne sili mo le tūmalo. O le mātou la mai tau atu iai. E le whainga tā tele le tūmalo lea. Ia, mani. O le manu malo le na malo i mau u mai e vā tele pālota na vā i sili ma le afe pālota na malo ai. E le whainga o whi. A whai umala o tangata le nā le na pālota e mau e toi pālota ne ia mau. Faatasi atu ai la matangata o le faatutu le atua sa mo tasi. Faatasi atu ai la ma le tele o tatou faalau iloa ia pai ia ma tatou ainga o lo faafogafoga mai atu nuu e mamau. Ona tuu la ia lea o mau i whainga palota e ale le tatalo ia ma le ana pongu. Ia atono i nā lo i aise ma whanwhananga. Ai uro lea e tatou te whai ale me sili tatou te le no fonofo ai. Tatou te ngā lulue ma le wha maonu, ina ia wha atili foe mo le ai, ina ia tau lau o le wha moe moe, ia manuia, o mau o se tamali, i o tamali, kuinga le wha mtawana, e woa mau tamatiti, lai titi o lava i tupu, o se tamali ina te sila fia, ia winga loloto, ma winga tau ave o le tangata, ma le tangata, e whaingo fie fo ia ia na 5 so ta inga, ia ma wha awo atu i tangata uma, e fai sua malie ia fa pena foi ona ia faia se sosoani monisi ia ma ola una ai le foi tamale o ta pena lo na ia sa e tau tu ai le malo ai fa si ai lo na tu malo Faafetai se te tatu wala la vale ta lingo le atu nuu sale aula ina we ta ua le pati fou le pe fua ele ausi le awari en tuturi atu ele tuturi ia io na no fo la to ma tuturi la to
a pe ma nei si ta to pa Tasi ia i lenga pe o le ora la vale ma le fa longo le tu ma le ma io si to fa manino la titi asi mesi fa mon ia e mantua foi o Samoa tama inu watunu lai titi le tele oni le le ia a le wa saule tala la to la wa ta pena ia ma la fo ile la tu tai ina ia tama fai ma losi ina ia fatino lo la to atamai lo la tu anga va ia ma o ila tu lo ia me alo for poto e ma fai tai ina Samoa sili atu lo tai inga alfa tu ele tu Samoa tas ia mai ele tasi e tu to tele o ila to mela na a tantanga ile leifo ia la to le o temine tasi sila ia io la to umo tangata sasi o e le istanga ta mala o lo mai ai e vanga na ia le ia sau ia ono ia sa telen fai pisinisi Melbourne ia Australia ia o la to le tau vani mata tu sui o tama matu matama ia i le tūlanga le vai tūlanga pa o ngamba tūlanga whapena ia te rao o nisina o i lato ai to te le ai lato o le sa tato loa o i lato sa maua tofi o le tofi maua lunga i o pulisili ia a o le ua maua le tala tato whatatalia ma vai o ngā tau lava e mwhain whasi e whail taua Kalo fai ia ka ingo e. Ia, taru se ia le se meleanga foi le tele o mai fusu. Io le yari kele o mai fusu e kele el competition. Sa o lele. Ia, ta me i te isi e se male vaenga le fa mole mole. Mole fa ua ngi mai le container i ale sa ngau i le wafuri. Tele o manino pe Tasi pe lua au fia i marto se fulu ono o leo po o fa malo lo ona o lea ia tura i mai tatu o anga isi sila fia lau fionga le vanga ele o au iailo uloa Atua ai la ngona fa noa Tuilaepa e la ngona fa no wa o nei vanga uma ia o tupe ia fa tau watu tatu ia e mau mai foi tupe Samoa uma le ta pena le momoli e se atu tu sama fenga osi ia ai tele se le ni mau mai tatu wa i tūlanga i o whato angam whai ngā whaiva. O le nunga Tasi tupe mau mereia. Te lona na watu se li poti foi. Li poti ne na watu whapitoa tala tupe le tamaita ai Minsta. Tele tupe mau mereia sile atua ilo se siati na e Samoa. Ati na e ia i moa i whato angam whai ngā whaiva. Ia lea lau a tilin wha tele ina. Ona o le ilis company le ua saini whalato whea ngai ngā mole a watu hoi ai i whafo. Ia mawai ngā luenga tātou i lunga le wafu, mawai tātou tupe fōu, ia ma tilenta uta ua i tātou i le fōi whamonianga o ia e se whanono i le vaenga. Tate no ane whatamala fōi ma le pū lea le leo i lātou o lova, ia me tō tino. Alo whae so lim kau kiari. Ia, ona o ta motu i sala whai. Le foi lai mauai ni fale o loa se lua au nanga fale o loa le na mauai mo ava malosi ma le ua Faapea u fale nga ina ia ava malosi ia ai se la sene a foi e operate ia fale o loa ale foi mai ta o le saina ia male ono fale o loa o le sa fai pule mo le pipi sei o yelo si le fia ia van E pau ale vaenga le tau pen whaama whaina o na tula fono fōu le sa whauina nei e le fionga i le Minsta o sui palmia. Le ala e fōulinga mai sa whainga tāna le stala i a business sa o fōi telo tangata sa whaitio o le vaia i tūlanga le ua whainga tā tele. Ia leo tātou mai tauina, ua tele ai la tōua maua. I lea whainga. E pōringa mai la o la ai le tū le in tapena ina poi e le fionga le Minsta. E whaia ia tau o loa, ia tupe maua le revenue, ia Faapea foi ma o loa mai fafo, ma pūlenga o tūlanga ia. Lea lau o tātou mai tauina nei. E whainga o fiara na maua
iso se tasi se ia whainga o pepa. Ia, pese se fo ile whainga o ia pūlea, pele o ia pūlea. Ia lela o maua i whainga whiana maua. O se whiwhianga na ia tātou ona olo o mawhai o nga lue le lei ia le system le sa whauina ele ngata whele whionga le sui pale mia e whapea fōi ia whionga i te maitai pūle ma lana ia fōi au whainga luenga. Ua Manuia mai le tū. O se mea te tau lava na matai tuina tātou iaso vai so. Malo Faafetai. Ia nang o tā ua mai sa vai. Ale voi le tā ua le vaa tasi o vaa lau pasese ale malo, an company vaa ale malo. Le voi na pā ulia le tātou motu i sala whai lata i le uafu. O ani whawhita uri uafu ai. Ia wad pio le leva o ngalo matu ia le vaa foi le ale malo. Le 12 miliona foi le. Ia le foi ua la turanga o iei. Ua ese malungo le au. Ia le Faafetai le tua i le Fasa o lotoina ma ele i whapea na matua paulia a o leana ngā lua i ai ma mwhaila toi fōi le vaa i mataula le isa le longa. Te le fōi la tūna iai ai meise tā vale. O le na whaafoina le vaa o se tangata lau i loa ua o le tōu teia fōi sami. E meise ale vale o tātou isa le longa ma muri whanua. Ia ai fōlinga mai o le au sia lava le malo sia le vaa la tōu. Ia, o whaalawe lawe tupu. Le sa whao pepe ai ma tau whai e mau maise fisosoani. E Faafetai lena toi mau maise fisosoani ma toi whaola ma whai na au ile vaa ili mea tauna ia iu i lava na umi se taimi o tau whaale tonu ile vahenga lana. Oh. Ia, o te manatu o na ua na imta puta ua na te ai le pe ona vatule ava no le fa mole lava te loa ia me ta ua na te no fa mo o vai aso le tata to filo ai mo le fa fonga le tnu ai mise lava le tapenanga ale tatu fenga malo o le temnei ma fa lo le lei pena tātou toi Faafetai le afionga fo i le minsta o tā longa ma onga le ia se ula yoane. Ia masi foi lang tua le afionga minsta o whatoanga whainga whaiva ia lauli. Lena toi tau mawhai toi whatotongo mai le tā longa leo le Krititi Samoa. Ia o mana ia tele tupe na maua e ala mai le i la tau sa ofo ina mai ina i toi whafangu le tā longa. Mantua foi tā longa le sa matua tia i lava. Ia ai anga ia tātou le Krititi Palangi o le tūlanga foi le mwhaina mawai tupe pe a tā alo whaavao malo. Ia o te ilo foi le aia se le anga o le nā tūlanga. Ai le teime Tasi. O fia o toi whaonga mai le malai o lau leo a moa. Ia le sa matua whaamalia ina ai foi la tau le ngata la lau leo a moa sae lau leo a moa sifo ia whapea foi ia lau leo a moa. Ia le na tātou mai tau ina le matango fio le aso suma Tasi au salafai. Ia le whau o ta pena atu ia au malolosi atu tu mua nei le whaangalo ina ia i la tau le po alele mao tu luma i toa mua. Ia whapena foi lau la au mai whalani. Ia o le mori pula. Ai pei foi le pusi mai la pito no ma le o le foi le ngol le au o tau i whangalo. Lo foi e le lupe siliva man malonga me ele me fai Ese era la capiri, ese el que ya va ele mea lea e a foi e ni mea i launga luenga fa Failautusi e ni fa fitauli laua nga luenga fa talu ona e sa fai mai tu tono tatu vanga fa fai ni mea fa la ni la pela pe ai la unga ruenga fa Failautusi fea ngai ma tai o le malo ai mise tu dai mai o tatu ai ngai fai ma tai o tatu malo e tele o luitau o te tau ai au o luitau e tele luitau o nga ruenga o te la o luitau o tele nga ruenga e la titi lo taimi o tu langa mo moale na e mantua foi o le nga ruenga e le o fai se tong le lava e nga rue i le tūlanga foi le lofu tū noa
ia o lo iai fo'i ia lo ai ngai tausi lo iai ia o ngalue ngai fai i lo matunu o lo iai fo'i ngalue ngai fai le kalesia tulang faapena a o lo fia ia un faino o sosoani ia malafo le maa i le nei fo'i vaitau o le mesilina tau le fai e tupe na faatauina o le lutau ia mo a'u o le vano fai ma le atunu a tel ia le tulaga le telefoni e o lava sulu o le pō o tasi le vaveao ia manatua fo'i taimi a tatou ese ia o taimi fo'i o Amerika o Australia ese uma tatou taimi i tulaga faapena o le auaunaga ia e sua malie le auauna mo Samoa e faigofia ia na faate'a atua i le tiga ia ma faamanino fo'i le tāua o lu'itau e atili ai ona soasoani le tāua na faamaumau lelei ia vaenga taitasi taipei fo'i la o le tatou anavatau e tatau ana mausali a o le taimi e se fisuia i tatou ia o teuteuga na fai fo'i toe vavai ai toe stala matamata ia e o fo'i la i tatou fuafuaina o tatou sui tauvā i o la'u ana agaluega tele o le va'i o le ofisa faiga palota tatanoa mai latou o lo va'ia le vaenga ia o maia ia pepa fa'atumu vava'ai po atoa aso atofaina e tatauna tauvā ai le tagata ia pe momia pepa ma'i ia tulaga umana o IDs o pili e totogi ia ma o le tulaga na e fai manatua fo'i le tele tatou pili e totogi alo ia o tasina agaluega e feagai manai lo ia palau mai lo ia fa'amolimoli utuai togi atu latou mai tau pe toe pia pili la toe ia e pe o galuega ana feagai ai ma le atunuu o le afioga i le palemia ia e leai se faigatele ona o lo'o lava matatoe i le auva'a i totonu o le maota o le palemia e tua i ai le palemia ia faapena fo'i a o le fa'agasologo minista uma e matou talanoa i le tele o taimi o isi aso ia toitoe a minista uma ma talanoa e isi foi aso ia pena to'avalu talanoa e le asase aso ma talanoa e o fo'i lai i supporters ia faapena minista lagolago ia magaluega fai ai tauano o galue a'u ia le fa'atinoina o lou tiute ina ia mautuma o popo ia le tatou aiga le fa'atu'upu le atua sa mo tasi aiai fo'i ni tulaga o le aono o lamatia ai ia totonu o le tatou aiga ia tasina vaega e tau ona u fa'ailoa le afioga tamaitai palemia faapena fo'i ia le taitaipono ia mai latou o loo mautofi ia o tulaga na a o foina faini le fono a le tatou afaipule polipokas e matou te iai uma foi na fono ma fa'amaumau i lalo ia minute ma mea uma tau fo'i toe lipoti lisi aso faigā lotu ana pogi ma tausaga e tasina vaega e tau ave a soasoani fo'i e logologo ai latou le aso o ai lea failofailoa faigā lotu nei le asoaraile o ai le asogafua ia pe o vaega umana ia ai lea faapea o taimi uma fo'i e sologa lelei ai iai fo'i vaega taimi pa'ū ai la'u vaega latou ia e tele ana soasoani mai ia mai se ala fioga le taʻitaʻifono ma te vaavaalua le tele o mea so taʻiga fo'i mo sava'i ia faapena fo'i ia faletaimi mālō malagasi'i ia matulaga ia o vaega uma ia mataʻituina ma ugalue ai ia o se tala atu le lausuga tuilaepa ma le faafofoga'aga Samoa taitele lava vaaleua faafofoga maua le atunuu i le tele o tiute i le tulaga tauseleni ia e ofo alofa atu i lou uagaga e te naunau i lo tatou mālō ma le vaega faaupufai ua e le silasila i tuia ae o te tatonu e tele le taui atu o le atua e lē itiiti augaluega o loo feagai au o manatu ala tafai'uia i le tatou miliona pei o i lava le auga o aute o le fa'amoemoe o le vaega fa'aupai ma le faiga mālō ona o le lumana'i ma le manuia o Samoa atoa le si'itia o Samoa le ua fia nei tumālō le ua atoa le miliona fa'amolemole pea lua o atu le lusu ma le iva i tumālō ua tapena lelei latou miliona nisi fo'i lana saini le lavaeaso na te a'aunai nisi le saini nei ma taeao ia fa'asolosolo atu lea ua avave mai fo'i a latou pepa fo'i e suesue ai le fa'aogāina o isi latou mea ua uma na ia faapena fo'i toe fa'amatu'u atu loa e le toe tele nisi vaega o toe le usi le atu ma le afa
ia le tunu o le wa to ia ilo na to miliona se fo ile mana ia mai ai le fai ngofie fo ia tulanga wa mantua fo ia isi Afioga malalafanga mai tu malo o lo nau fo ila to e fa le ia le lokto i fale ila o pia se fo mana onga pia se mana onga fale ata la to ia se fo mana onga la to sala fa ia fa pena fo ti ia si o lo no winga o me mai tau na mata tuina le vai ngo agi fa mo le tu malo ona tata no ile ma la fiong ho tata fono mal komiti fa foi ia ona tata no ile mai la tolo ye tupe ile vai ngale tupe Ministry of Finance ia mai la tolo fa foina o le tatu mtanga luenga le o tinama mai tai e pe mtanga lo tele na e lua o le la tole fa tu ainga tausi ina ia awane ia se vaenga e fatamala ai au pele se le ni tu malo uma ia au ia me uma e tau lava na mai lumo fontele lo tai fono ile Afioga ile minsta tinam mai tai ia leota alaki la mustelcio ia ma tele lava minsta to fa to lima minsta ia mai matole la sua tu la to poi to la al miliona ia le o se el tatu sa ele fainto to ya faina mai ono le foi uma fasi sila minsta tupe o le foi o sa uni le si miliona o lo no vivo tuai mai lava o tu malo e mai tonu ia alato a peleni alfa ngai no tupe ia a mai tu tonu ia awala uma o la ufa o ngale le tupe tu sa mtayala ion fa mtu foi la ia le Afioga tai fono ma mas foi le tanga luenga tupe tai tele lava lau fionga sa le aula lau fionga le autustusi lau Fetalaiga va ia manatu no tataimi matule ava no le o anisi me o le yo o yelta fasoa ia ma e fato fa mai tatu nu ma falo mana tua foi sa fai mai le ta fa tano anga lunga le wafu sa le donga ia te mitonu wale nei uma lola ia ta fa tano anga ia ona mana ia le lo potu malulu ai matou feo sofi lo tonu le va o le matou o mai ai wa afana le fa o afana le lima matou feo sofi tonu le va matou feo sofi ai tonu le va a pili ai le va ta matou ese mai le wafu a falfitu ola ia matou no mai nei eu tale iva ile po ile vai aso le tau nei o mana o le ta ta fatanoanga ia tulanga na ele Faapea e sao i pea e foi taine mo mia foi nai va ma nai seila malolo ia na Faapea na so na sa fai ese na matu malolo e ui ala na matu tuai mai o si kuel matu te va matu te va e tasi atonga pases so la matu mata ele tulanga Faapea yo e mana ia la matu malanga mai ai ele malua i pea sam e foi taine savili ai a ngalua ia tatou talo le atua e ou ia le matangi e tauna toe faa malu le lei e tele i o faafitau le tupu au i faafitau ua tile na tatou malalosi avei tatou ma auauna sili le atua i so se vaipanoa lo tatou galu e ai o loo faia le asiasiga le Afioga i le tatou pulisili o faatoʻaga ma faiga fai vai le motu salafai o loo asiasi la ma sui o le tatou komiti foʻi lea komiti la lea tatou sosaiete lau faifatoʻaga salafai mo le faatulagaina o vaega avil faamuamua i le soasoani lea le malo mo le faitiitia o mea tuaalotu lou lava lalana latou asia ia Afioga le pei o iva faasosolo atu i faasaleaga ia maʻolau agaʻi mai latou o tagata tutuli sili lia i tono le motutele salafai ia manisi foʻi le komiti faafoe o le tatou sosaiete lau faifatoʻaga lalana fai le latou galuega nei fai le latou galuega taeao ia toe malaga mai le o latou o mafuana ou faamatalaina atu ono se faafitauli te lē ale o loo fai malui ia ma faalavelave ai foʻi nai faifatoʻaga ono tele o me tualo ai moʻomia galue faatasi mai tumālo limi faipuli mo le fausia o ni loʻiloʻi sauhuli tuu ai me tualo ina i faina le fonga tamafa o pe yo le ngani ana ma le olenga lo yai i tatou ni lo faifatoanga ia lenga o mantua foi lenga ese ata leni la kapila usunga
ya mātou la whaiwhatoanga, ia o isi fo CEO, ia mātou ia o malama lei I tūlanga le talo, ma le ava, ma isi me whapena. Ka konga. Ia, whakatele lava o te le se ai o le tā whasoa re nei Afiafi. I le whafonga maua le tātou atunuu. Ia me se lava I mātou o motu mai martaula. Ia lava whalongolongo malmanino I le tā ua o lau whasoa mai. Ia ai mai se ai, na leo pe to tele ni se ufutoa whalongolongo. I au tiute Failautusi le whaingofie. O i o lea, na o lea tua na te tau I le ngā luenga ar tangata. Malo, whai oe ma vai ma lima o le tatou ainga, ma le tatou malo. Ia, malo whai o le whaiva. Se le saufa tangata, le tau I o le tangata. Ia, malo Faafetai. Ia, ia, whato whamai e tatou atunuu. Ia, ona o le tā manoa, tatou e whilo ai foi I le vai e sofou. Atusa ma le anga lei whaso o le tatou matai. E whaftai te tonu na ua taunu uma ia ta pusapoko I nai lo maota. Ia le fau o toe anga I atu isi masana pe taunu atu lewa iaso. E fia pusa na taunu atu I lo maota. Ia, o lewa uma le pusa, tuitea uma pusa e lua. Io e whafonga mari tatu atu nuu. Vavea le alu le tatu. Io e o isi a pe o le whatau ona o le alu lofa atu. Io e I o tiute mau whai mauro tau whai. Au msalo o atu le vai aso lea. Mua watu le tupe ata ua. Le whapule mole a wa ai ai ar fesili le mai New Zealand le tustala. Me tai tustala mai New Zealand. Ale tatu le tio a New Zealand whapule mole. Tuilaepa se I fesili atu le Afioga I le Failautusi a waa. E se I PM mai lana numera e fia fesota ia. Ia o tamatai o manu le leikou. Ia mai New Zealand le tatu le tio whasalau New Zealand whaman mole. Wa PM ane I ailau private message a yellow numera whaman mole. Au fia fesota ia tu. Vaaaoao langana mai ia. Manu ia le lei o leua umana whaatea iai le finangalo Mrs. Cole. Bao langona mai. Le langona lei, whaftai. Ia o tamatei tistana le fia maua lau numela whamole. Pea umana Fitu tonu. Lua tasi tolu o. Ia manu le lei kou whaafonga mai o le fitu tolu. Lua tasi tolu o. Fitu tolu, lua tasi tolu o. Manu le lei ua maua mai. Aiti. Sorry. Ua moe makaku aiti la kou ia sole a. Ia, na ua maua mai manu lei whamon mole, fitu tolu, lua tasi tolu o le numera, ia vaa whamon mole. Ia, manatu lava ta oso le ta whasoa le nei Afiafi, o le fo ua e whato wha mai ma vai mai le tatu atunuu, ia o manatu ta averna iuta e whai ma ta wha tala e tate se eluai, ia ua lava le wha le tatu atunuu. Ai manatu lava e le uma ia mea le lei ta te whaasoa i ai. Leanga o oele nai te tau tua vai I le tatu malo, ma le tatu ainga. E mo I o le tatu ainga whau whai o lo o ai le malo. Ia o le nā lava e te lalo le matatu ai te mi uma. O se wha manuia ngā sili fo I lea, ia mo le tāpol kalame ma le whaafonga mai le tatu atu. Ia, ai isi me ia ona ta whaato whaia, e tusa o le tātaimi, ma le whaalalo. Pātai, e munu te leina fo ia loutu lai mai, e maise whaafoina whaafonga Samoa ono le mātango fie o le nei au nanga le tātou por kalame. Ia whamia tele le tue lau sunga tu le epa whaafonga Samoa, tele lavale nau tele. Ia ai whapena fo ia ona whaane tonu isa mātou tala o le tauta mali, ia la fo ia I whangawa tele, whaatawhia ia wau, e whai mo la tau sa miloto, ai o te alofa tele mo o tau Manuia tele nei Afiafi, tau wha soifua. Soifua, toi sauri mai diska koko uso. Lelei. Soifua. Ia.
tele le oa whasoa ma le Fetalaiga ia sa le aula. Ia lefto a manino fo nisi o tato. Talo fai. Ma ai e li tatu fai ngā malo li taum fai e. Tele ngā luenga le Failautusi. E tua i ai le tatu fai ngā malo. Ao o i tutonu o fono tanga, o tofinga o tangata e fia ngai malea mea, e le titi, o to whafonga la, e whaifua le au nanga. Whaifua le au nanga. Le ptoa tatu wharongononi iei. Tau o tele. O le tasila le mea pi o le ua mata i tū le tatu au whafonga le nei Afiafi. Ia pio au ngā i o le whainga malo o lo tū lai mai le te minei. E amma lava le ia i lātou o lo ngā lulue e tautua le malo. Ia maua lo lātou teimi tele avanoa e mwhai ai o na lātou soa lau pule Manuia mo le Taunuu. O lo winga e a fua me le tala lea le tātou Failautusi. O whaataita inga le leia leo tātou wabai ai. E le o le totongi e wa ai i ai la e tātou ai whau whai. A o le tautua Taunuu, ia whaamali e ina le tangata anu. Te o fua ni nei malo a tu e pau, pe a whapeo le whainga ni nei. Ia, se mamaua ma le Failautusi o le HRPP mautino la totongi. Ia se whautala i e Failautusi e leo volunteer talo fai io le ia tata tu pese le e fata tali ai li tatu malolo na lua usi me la fafonga lo sei oriana sei essa sama mai etero for my mauna ma e fa liu tau fa e te matama eta waiola to sei ai ulina ile aua ma se ile oriana oh sei oriana eso solo mauna ele tu putele ai tau fele tu pua oe mai ana mua fua mata ole matua sa te uai o Samoa sei oriana oh sei oriana ole fua mata Afiafi o Evana Suri una tefioni Sei tu Fasa Sabali le masina ma pepe se le oriana Oh, sei oriana, eso solo mauna, ele tu putele,
Lo sei Oriana, eso solo y mauna, ele tu kutele, ai tau fele fele, tua ole mai andalua. Samoa, say Oriana. Si ufonga matango fie, le ava, le temi o lea tu fatasi le ava le temi na i mali te Rome, ia lo sei Oriana. Tasi pese pino falongo ele se pese, pina pese na tusi ele tua a, tu ino fanana, le tua a o fanana te Rome Cray, ia nai pese ia. E si whaalinga taua lea u te fia tu inatu. O le tamaitai, o ilingo. Na manu malo tatu talonga fo lea le porkalame tai ao. Lua vai estaluai. Lua foi vai estaluai nati voa. A fai o e fa fonfomera o porkalame. O lea ua uma lua vai estalu na la foatu lau price money, $200. O le tatia i le fo i le tracking number, MTCEN. Le mfai ona e talare tu pese i vangana ua vatu le MTCEN number e te aluma o le Western Union. Ia ai le mfai foi lana o vatua. Pe a le maua sea me fisota e tuai oe. Na ua umana la foatu le tupe. Na ua la foatu le ingoa na tau mai e loutua a ia te au. E loutama. Ia e li au mai e fu e loutama le telefoni e ta o te toe vala au atuai e la foatu. Au leo whailoa mai le tamaitai pule o prokalame ia Crystal ia so au. A silinga lo manei ia ona toe tala mai lo leo tupe itua. O ana pō lea, ai pi o leo toe vatua lea vanoe lea fia fili nei. Te te musu a toe tala mai se tupe itua na ua vatu le Western Union, wha mole ia le tupe, le lo vala au mai. Pe te message mai le PM mai pe private message mai le tio. Ta o mai ia le numera wha mole. E mwhai langa o le te sau le o ele nati voa, o le te sau lungo o le YouTube. A ua latu fo le YouTube o te whiwa su e lau wha mole. A le ailoa, a silinga loa nei, ia o le atu e tala mai le tupe e toe foi i le tamaitai e anale por kalame ma le whaaloalo. Pai situ ele titi mai o le tatou malo, le Faapea mai I'll be late in 10 minutes. E lao lae wa e mele ofisa i lona fale. Ia ona. Ai o lea o le atu inatu a tatou whasalaunga nei vanga o tatou whasalunga whapisnisi molo silfia. O tatou telefou mai Samoa. E pe mwhai lava ona ave natu le langolango mai a le tatou company uta ua o le Paradise Supermarket and Store. Ia Faapea foi le fesoasoani mai o le Crystal's Room and Board. O le aunanga a le company le o mwhai ai lo langolango marosi mai. Mwhai ai o na au natu i o tō mao tamalawa. Ia tatou telefou mai Samoa. Iaso Tasi o le vai iaso. A o le tautua lava ia ma le aunanga a le Paradise Supermarket o le whale oloa.
Fale uloa Samoa e mauai so se uloa Samoa, e mauai o loa mo tamaitai, o li Samoa i whaitanga, ma le aloa, pina fwoi tamaitai i le vaenga o Tasi, ma mea tau lima, ma mea umara whapena e o le mea ai tu, o mea ai tu apa, maua le pisupo, maua le wahu, maua le eleni so se i tu ainga, maua le apepe, ma vaenga whapena, ia ma so se mea ai tu apa, mo foi le luau, tu apa, ia ma so se tu ainga o loa Samoa e maua uma, mo e foi le Tupa'i ma pese, i le vaenga lea o le tautua. A le Paradise Supermarket, o le whale o loa e tatala mai le aso ngafua, e whapau mai le aso wharaile, e le tatalaina i le aso tōnai, ma le aso sā. Tala mai le tae au i le valu se ia pa ia le tūlae ono i le Afiafi. Ia whapena fwoi lai o na whale te tele na ua whapea o na tausi ai ia senior citizens ia o le vangana o le company uta ua o le Crystal's Room and Board. Ono whale o lo whapea. Whapea fwoi o le Samoa o lo o tausua se me te nofo ai. Mawala i le potu te nofo ai o e malau whanau po le tsimea pena ia mo se taimi tausa ili ei so whale i se tautau mo fie. Io e balauane i le telefoni fitu tasi wha, 553 25 fitu o fe sili mo te matai pule, le atu iwa o li i Crystal so au, ia tau te sila fo i tai au, i le tatu potu whaasalau nei i lana por kalame le manu a tele, i le aso a tai au. Life insurance, o le life insurance ia peia o na tau whai atu, le leia le tapena le lei o le life insurance o le tangata la vaia. Alright. Ua tātou te toe wha moe moe, i alo ma whanau, i teimi e malanga e le tangata. E le leia le maliua o le tangata, pe malanga le tangata. Ala i na life insurance e ta pena i lava tangata ia ona toe aso muli muli, i le lalo langi le nei, tutongi ai le whanua, tutongi ai le, mea tau mawha, whapena uma, le tio fo le meo le pālangi, a whapena, lei se me mai se tatu o la i fafonei tam fai le life insurance o le vanga le o le Fasa po le FFS First Financial Security ia o le company o lana main product o le IUL po le Index Universal Life iai tu tonu i le vanga o le living benefits ia ma le cash value e a fua mena e alanta o le living benefits e mawhai no tatu whangaina vai ngā tupe ia au e soifua ma o wola pea. E le whaataria si o tātou whioti, ia o na whatoa tau whailio ne o se whainga e au mai e tuare tupe le leia, ta pena le lei na i vaenga ia. E mawhaifo ia i lato e maua i mai tu maua tino, maua le suka, ka nesa, lea lupus, o lato i ngā mai e ono a whiari soifua ma le ola. A le pasia fo i lau drug test, ia le blood test, ia o isi e whaonga le lauru, o isi e whaonga, ia tui ngā me whapena, e qualify ma lava tātou i le category o ta ua, o le final expense, o le final expenses, e le lei o na Vaaaoao, i le Fetalaiga, ia mta whara tami whatilua, i le iwa fitu Tasi, toru o tolu, whawhitu, toru lua, toi whafonga mai, mata wha, Fetalaiga ia mta whara tami whatilua, iwa fitu Tasi, tolu o tolu, whawhitu tolu lua, ia polo na whalitua, le tina ia Sherry Fatilua, i le telefoni 5 o tolu, tolu lua valu, wha ono, wha iwa, life insurance na uta ua o le FFS, First Financial Security. O vaenga o wharatavale lea na o le ia. Wharatavale use cars e mauai ia o le aunanga a le performance auto sales. Te Vaaaoao i le telefoni la ofisa 512 125 126 ia po le telefoni whea ai iwa o iwa 132 151 Tasi fesili ia mo le li o Aiki Manda o le poleli o George. Ia ele ngata fo i la le used cars dealer only, and we also have Aaron Tots, Aaron Tots of Noko, ia o le wharatavale la tu te carry in le brand new
vehicles ia ma le used car iaila le alo le tatou atunuu o loo fai ma sales manager I totonu o le Faatavale lea faafeso'ota'i ane le 2 valu fa'o ono 551 fesili mo le ali'i o Brian Lima po Brian va'alelei Lima ia mafai ona turn in lau ta'avalatuai e fa'atausa o ta'avalefou ia e lelei feso'ota'i ane I le ali'i o Brian Lima ia e fesoasoani atu ia te oe I lau paperwork ia ma koinga credits o lo'o iai tatou ia valauane I le 2 valu fa'o ono 551 ia pe te ti'e ane I le tuatusi o le tasi iwa valu o Hamner Avenue ia City of Norco, California 92860 mo tatou I fia ti'e ia asiasi I le tuatusi na fesili mo le li'i o Brian Lima. Lofa pena fu la o ia le falu lo o ta'u o OCI Islanders. OCI Polynesian Store o le Orange County Islanders I le iwa fitu lua tasi Garden Grove I lunga tonu o le intersection le o Calway Street ma Garden Grove Boulevard I le City of Garden Grove o la bakery e te tala I le aso lulu every Wednesday ia I te valaau iai I te valaau I oka ia o le Green Donuts, o le Half Moon Pie, o le maso se vaenga e te varau iai e maua umalava vaenga na I le bakery, I le aso lulu, ana I le aso nai, o le aso nai la vaia, pauna o le aso e maua ai le mea tau mawhawela, I le aso to nai vala wane, I le fitu tasi wha, 5 I vatasi, 5 o I valua, te sili mor tamaitai, o Kathy, Tiulin, fui ava, ia po le li pule, o mualia fui ava, Io tamiti o le maroon masani I le fai o le pai, fai o le keke puaa, fai o le mea uma whapena. O le cream donuts la o le fale le na. So le pia o tutui ai I tamafuina I Samoa. A sisiane ma wala awane le telefoni 5 I vatasi, 5 o I valua. Fitu tasi fale area code, 5 I vatasi, 5 o I valua. Nisi nao tatu whasalaunga whapisi, nisi se taimi ia ono o tule o tatu talafou mai Samoa le ua taunu mai le tatu malolo na lua ia mo le nei fo'i tuaso. Ia, whatalo fatu le tautua ma le aunanga si ufonga tai a fou, ma lana paanga Masani o le nei aso ia le tamaitai o Tupa'i, Marchetta, Sanft-Levy, ia le fo'i ua, mo le nei amanoa. Te roa pisi, fe au mga luenga o le nei aso Tupa'i, ia, patu ia le nei amanoa, whatalo fa mai le tatu nu Faafofoga'aga. Man falo alo. Ia malo soifua Faafetai Tuilaepa mo le avanoa ia mua na whaamalulu atu ua whaisina tuai mai whaingatā I o le pisi o lungo le traffic I lungo awala ia ai whaatalo whaatu le malo le atunuu ia paanga Masani ia le tātou au nanga le siufonga tai au fou ia manisi fo I o le taala tō mawaina le tātou whasalaunga malo soifua maua malo le langi mama. I malo le soifua Manuia. O va tu na o tapuru mai o. Pe foringa mai na lava e maluru tatou New Zealand. Le asi tu la o yeri tala tau. Malo si tele maluru o matou. Malo si tele maluru. E wasusulu le la e maluru I o tavili. Sa Masani ene Faapea pe o ese fo ni tausanga. Se tausanga ese tausanga ne ya New Zealand le maluru timu aisa lolonga wo ye foi mafui e. O le tūlanga ese le tawa New Zealand le sui tele sui o climate change. Io e pe ua matou le nei ua lena baba I mala langi o expect le storm ya matou. Io e pe o le matangi tau tia folo na malosi. A le ua o le aso ni sama I taimi ana sa vili ai matou ia ma timu ai. Ia le ua toe langi le leia le nei vaenga o California. Io e mo whafongfo mai alo tatou atu so se tafo le nei lalulangi. Ia olo tūlanga le lei mātou nei California I le matangi pe sa tau wha
manatu e o mai ia matu i sona tūlanga mai ia. Ia, whaftai o lela ua mau atu. E tua ia fo i matangi a le sa titila tu le news o le telefo i o le flooding o lo o afia ai Southern California. Ia le sa teksa tu le tinale ainga po o ye se faina o tou ua sau le news ma losi tele le flooding. Ia, e moni. O isi vaenga o California, pio no tano atu. O i nei ai e le mele i tatu ofisa fasalau, ma me o lo matu nofo ai. Saunga le mu matou. E le o longa na, ia, i na o le aso sa na peina tau matangitangi lai titi ai. Ia, ai le longa o na tūlai mai se tūlanga mai ai o no afiai, ia, me no nofo ai ma tūlanga whapena. Ia, pela o leu te vai atu, ia o lo o satua fia mai o la e, ia o lono winga, ia o lo mamafa le malulu ia tatou i New Zealand. Ia, ia, e se tala ni nai isi o no amatai le ta mai nai le tau pitonu. Ia se tala fia i no o whaitau se lipoti. Ua whaaitia le tau o loa. Ua whaaitia le tau o loa mai le sasfuru lua pasene sa iai iuni tau sang fau. A o lewo o ne iuni o tau sanga le nei. Ua iwa 0.6%. Ia whaftai le whainga malo. E le tau wivi o no sai. Le ati na e ina o siwa tātou malo. Whaftai le lato tau tua matavela. Ia lewa te le whamama a venga ni mamalu le atunu. Oh, se telefone na mer tatu atunu Tupa'i. Yeah, I had the report this morning of Faitawai or Faititia le pauli ia tau mawalalo o loa. The main necessity o le suau o ano manufasi ia pe o le laisa falamata pe these are the mains o me whaonga every day o tātou tangata. Ia lewa ia le whaititia lewa pa lalo mai le se fululua pasene sa iai lewa 9.6%. 3% le difference le drop le drop ai Manuia te le nga te le sina fa mama avenga to Manuia whaftai mo le lafta o mau at foi au nei ia te le na mana tua foi pe o leve vesi ar tatu atunu a Tupa'i a ua si le tau o loa palangi o loa foi ela o tufafo a si ia e martau talo le Samoa mali ar Samoa ia te mana tua foi le pese foi le ave le pese foi le tatu wa loa tau sanga lava le pese foi le e pule lava le fama lava le pese na tau man tua le pese na ngalo e tau por pese Paul Matelo e pule lava staff nele lau ma e pule lava le anga ia le tau ia man tua foi o le tau o le penting e fer wa ia ta vale fai fatoanga le fai va e le Faapea e alu ni vai e te mana tua foi Tupa'i pau ale na o le oloa le langi a toa le nei e tau te feo te ai Faapea nalo na tau e alulunga pa uilalo pa ulunga langa e fua le tau o le soau i le paelo o le crude oil pe te faisi o manino te le ai le mena i nei i le tūlanga Faapea foi le tunu nei po le afo le tau ngata i ere te me pa ui foa pa mauralo le tau o soau ia e whare te miti ngā le tau ngofia me o loa, a ia te miti au sau le tau oilu ngā le tau o le lita ia autou, ar ka lone i nei ia i mātou. A le lau te o whanongongo nei ia te oe, sore mana i te lesia wha mama a venga, tā tala noa i le mele tula i mai Samoa. O te whai atu ali i o le containers. Fele kuna la e amata i Tuilaepa. Nei le lau tala noa. Fele la e ama i mua i le lau tala noa tu 40 footers containers. O le mea o teo foi. Se fulu ono o leo po. E whawhiwhia na ngā uia. Nei lava a o sau le train mai tai le ofisa. Sa tala noa tuai i a upa anga mai Samoa.
O le Faapea lawa maua le to'a se fulu lawa taloka. Ala lava mai yoi suenga. E lawa u fai tawa o yai. It's an inside job. Ia we ka fefe. It's an inside job. O loo iai fo nisi. O mamalu o le atunu. O loo in mau mai. So from inside. Yeah. Well, whatetainga inside job, ile au whainga wenga. Ile au whainga wenga le iai securities nei. Faafefe o le mea te whai atu ai. Wa malanga so i Samoa, i o le mato ainga fo i sa whainga wenga i le ofisa wa ai lunga o le wafu. E iai le leo po le whai te toa. E tā ofi ta avale o atu te tonu ma ta avale o mai. Faafefe na lato le i loa po o ai le e tatawana lato Faapea ia. Ua whea wa so wa le Faapea Tasi se malanga e mwhaiena na unload le container Tasi. It's a 40 footer o me la popoa. Yes. Ioi. So le. O lona winga o i lau whamatalanga e iai ni tangata mawarurunga o loo e ono afia i. E whaingtātu le e pana ta watu ni swafa ai pe o le whaailoa mai le nā. Iei nisi, o e sai to tonu fo i o le malo, o e fo i sa whaipule, o e fo i o lo iai a lato pisi nisi. O lai iai masalo mianga, ia whatatato i loa ale mea moni pe a mau mesetala i so leo ma lato suenga o lo whai nei. A leo Faapea ua whaamaonia ua lota, ua taloka le toa se furu, a o lesi toa ono. Talu ana tupul melele i toi fo i atu i ngaduenga. Lasa ili po fe o iai. Lesi toa ono. Talu na tupul mele toi fo i atu i lato ngaduenga. Ala sa utau, ua mawala mea walu iei aia. O fea o iei aia. Ia, o le Faapea mai wa iai se fale ainga ma se fale oloa wa watu. Iai whaata wai. E se whaingata le tūlanga. Nofo mai titilo ia le sitianga. Le te leo sitianga o tamau ainga o Samoa. Ona o le official favor. Le official whainga favor. O loo aisi lia i ni tupe maua al tatou atunuu. Ia e panga lea. Le te leo le tau mawhainga lana Afioga la audia mali e toa. Ma whainga malo. A lea lava ia i lava tangata o loo le petia ki le muma. Le saunga le mua mea lei o loo tau mwhai iai. A taina ia le temi tonu ana tupo le mea nei. Temi tonu o le bebesi i le tau vanga Vaaaoao. O ia le temi tonu. Temi tonu ale nā. So what? Abe uma le focus i le fo i wha alanga tama sa fa Manuia isi o tātou atunu wai Faapea over 10 miliona le tupe sa atu tonu o Samoa i le events le sa whai. Temi tonu lava le nā o le pisi ai. Ia a le wafai ele sa uninga nei. Ia te sila fia fo i Tupa'i. Tate Masani sa tano no fo umai le area lea. Tate Masani le leia ma tautu. Ia, ua mulinga tu ngā waa na whai muri whanua. Ai ngā oi i ma tautu. E whai a, mo ia lai ave i le attention tangata i tu ngā waa. A lai talanga o le wafu. O le haimi o miore to tero tangata. Ia, pio le sili le whainga. O le mea o fesilingia tele ai la. O fea o iai ia securities ma tangata o loo whaawhainga luenga ina e le malo i lungo le wafu. Ia mea sili Faafetai o le ofa maonia mai wa kaloka to se fulu. Le sito a ono na umana wha tino le wha moe len la tau whaia. Le wha lea lofa le sa la tau whaia. E wha me wo atu ai awa le toi fo i mai ngā luenga. Doesn't that tell you something? It's guilty conscience. Guilty, yes. Ka fio lai sole. Ta fio longa winga e afia i matata whainga luenga le malo de customs. Pea. Ai longa e se afianga o le customs wa o mea nei o le container o le paka i le situ. E le Faapea na ave i whafo container. O watatala o oki loka o container ai lau. Ia
e le iloa mai e le ofisa o tute me e sau mata avale I fafo. Vanga nā tangata wa pe no whai atu lungo le wafu. E iai leo leo pōl whai tutoa. Yeah. E le mwhaina South Star mai te tonu se I longa I whaali I ni ID mani mafua angata tau. Ia whapena whoilon tatala I lunga le ama le pā. Ia alu tono tāwale. O le taimi whoila sa wale tāwale alu. E whapena whoina tā ofi o mai pepa whaamauni ai. Ua iai le whaamauni angai ki lia I tua o loa ia. Ia e wholinga mai la. E pa uala I whai tutoa lea. A leo leo po ai le sa leo leo po ai I o ai sa tiu telepole. Wai whapeto sfulu ono I la tau sa. Lela wa maua to se fulu a lesu e lesto ono. Sole. Kau sosolo ka mawhau I whaavasenga whainga tangata sole. Whai mai le tala. Whai mai le tala. Only in Samunda. Only in Samunda sole. Ai whai le mūting tingi o le la po le hao na whai O te langona wa le Faapea mai o le taimi le pisi tunga wa o le tō timunga malolosi o timunga ia o whaingo fiena na whaile le sauninga le ngā oi la tō matangata le fefe whaile mea valea. Ele aini cameras is around ai lea wa le maukingo o le mo containers ready to ship. Ele ini cameras min me whape. Pe o le mea tonu na le Faapea lo whamaoni e tō sfuru le wataloka. Okay. Aina maua maini footage on ni cameras le sila to a ono na le wa fiwa tau sa ili. Na watu wa umana whaatu pulu whaalawelawe ma le toi fo I mai ngā ruenga a le wasa ili atu I o lato a inga le o mawai. Manuia. Ia. Si tātou msalo tu e mo se tala lata mai ia ma no ore sira fia ia. Tātala noa Tupa'i. Matara no ni mawa. Ai tā uaile si foi vai upu fai. Ole e Faapea e ta pena le au si o foi na whamawai si o foi ia le whamalolo atu whamawai o ale o atu fai mai le ia lai le ia mai se confirmation o ia mea. Ai tata no fa samsama no ia ia. E raso si le fia ia mea. Pe a fai e ono sao. O le mea ai e mana ia le toa tele o ni pāti. Wa o ila ai loa. O ila ai fusu ai loa lai tonu Ia o le lei fo ila lia. Ia ai ia fai pea I le awala o le malama ma le awala sa'u. E Faapea o na mamoli ele fe'au o le awala wala ina latu. It becomes very suspicious in o Faapea mai. O sa former CEOs. Yes. So, whai o le tūlanga lea. Yeah, are they coming is it awala o le loto fia tautua mo Samoa? Or is it coming in a counteractanga I le fast? Whapea ua whamalolo la tau le teimio. Ia ai manino. Le whapea iese sina nofo tuli esea. O taimi wa expire la to contract. Ia se tatou mata tu ia po le ale tūlanga iai. Ia te sile fia fōi whatuina o mene I o wang whauwhai. So se siam whai na o whai. But it depends la le manuia ma le palota. E se ale whai. E se sui e malo ma ile. E la so finangaro le vanga le. Wai te whapea mai o esa CEO whermatanga duenga. E le se o ngā lau CEO e te le I tautua man whamaoni lo I tū malo. E leila se o ngā CEO e mita I CEO e tātou titilo. Ia, o le tū malo lava e whaia le tali o whia le a ave I elona e kisi. Ai mana I le tō tele o ni pāti whai I tātou te iloa ai. Ia po ai la e fusu ma le tangi a o ai la e fusu ma le loto fia. Ono winga e se foi le vang whauwhai lea. E se foi le si vang whauwhai foi le tātara noa I momo ai. O le sao lea. Ia o le nā tonu lava.
Ia leo te whalongo atu o le tongia le stala le tautua la tu le pi o tamatuai o le maia. A foi o le mea nā wa whaamalolo le tautua ma le Samoa First. O la tau nei matua o le stala pāti uma e whai wha annually tausanga tasi ma te tongi le stala. Ia wa uma wa laps le stala tautua, laps le stala le Samoa First. Ia wa out la tau. Laps, ai fia le stala, ai fia le tupe le stala. Sifuru afe? Pea mana, le hai pea mana tolu afe e pea te o se. Ia. Sole. Ia la whawhewhia la, a whapea la e lua se lau pe lua afe le nā lausi 200 o 2,000. Ia le la le tongi. Ai a whai mani la forfolanga I lungo le. Pe I wha Ia pea le tau nā mau tau mantua atu. I le taimi fo isa tato SSIG Global nei New Zealand. Ina ua mātou tau mwhai soani atu le SNDP. I le Afioga ia Vaalasi ma vui ma le lato vaenga. O le tau nā sa ia e tau ningo le stala. Lua afe, tolu afe. Ia. Ke le ai pe uma e lua se lau e. Le. Ia. Le ai o. O lo foi ta ua munu ngā veve Tupa'i. O le tati tala no ai lungo le ia. Ia mo ni nai information e whalongo longo e tatu atu no. Ina ia mawhai foi. Tati le whatupu tala la. Ai tate whaau Sofia manatu malangono tangata. I mea tati tala noa I ai. Le vaa le na pauria mai le vaa I savoi. Ai pe te lope na ne fai tau I se vaanga le vaa lau pase sele na pauria mai savoi. E o le Faapea mai o le vaa wa tuai tele le vaa. Wa tuai tele le vaa. O whai mai ufoto iai alia e whale tonu o walata lava ni la Taunuu le vaa I sale longa. Ia e Faapea la e le o le anga tele. Ai mai e whaatai fo I kapteni. Whaatai kapteni I le tautai mata alia. Sa Faapea fo na whaato atoa ma tau mwhai iai. Ia, piu tātala no le vaa lea. Ai tasi lea mea lena sau su angar komisi fo lea. Le toru sifuru miliona po le nafanua. Le nafanua. Ia, au le la Faapea le komisi. E te tau na whaauau su enga le. Ala sau sofi ngaro. E te tau na whaauau. O le mea te tau. O le mea te tau na whaauau a manatua. O le vaa le ale malo. E le o se vaa mo se pāti whaupwhai. O le vaa mo le tau tuaina. O le ngātai whale o le malo Samoa. Le si o wore o paniani fe melantala. I'm never shocked since 2021 after general election. O le malama tupu ai le pōngisa ngā oi ma le tele o le angsala. Tu lou lau tāpo inga. Ai ua tupu soo ma fai soo a mio o le whaiunga o le angsala. Ia. O nisi o manatu o le tā au whaafonga le nei vaenga. O te manatu au ia, ai longa e toi maua se whaiunga le lei I le pe atu e whaauausa I linga o nasu. E ono afia ai le sa whai ma parimia? O le mana ia pe a whaauau ia suenga nei. Mana tua foi. O lo sa isa I mai pele toi ino Tuilaepa. Ia. E whaitua inga ma mea I le whainga malo. E tātou titilo iai. E le fito a lua ma le awhatau sanga. Talu na tula I whainga malo. Tele mea le lei I le teimi pupu. Ia mantua le sa whela fua I tala. O le big money, less cable, less le internet. I le teimi le fias futau sanga o le whainga malo o tuanai. Compare I whainga malo le ne. O le lua ma le awhatau sanga. Tele whamama awenga. Action speaks louder than words.
i ngā luenga ua whaaitia, ma whaamalia i nai, ma whaapena o na whaamanuia i nai le tunu. Tanga i fola i le, a le whaia lani suenga ni, ia o le fesiri la la tula i mai. O ai e a afisia, o ai a le, ai te toso i lalo. Ai e ta tau na maua ni ai a inga le lei, ma ni whaamaunianga, e move forward ai matanga luenga nei, wa ale whaia, e toi tūla i mai foi. A Faapea whaini suenga nei, ma whaieni whai unga, a tusi al malo, Faapea foi lo i asili al malo, whaatatitia ni a la whau ina ia lima taita ina i matanga luenga, au ne toi tupu, au ne toi tupu mai, e whai ma o onga. A whai nei la atu e whaawau sa i linga o le 2 miliona le property a Samoa ua o lona winga e toe su e atuala ma le komisina o le lo nawa i tengi. E toe fisiringia le sa koe mau. E toi a mai ma lava la tau sa fia. E toe tūla i le mele. E te tau lana tūla i Tuilaepa la so finangalo. Ua fia ni sa mania i le tangata i le tūla i le box fo i le tua i le. La so finangalo. Tātou loa nei ale lo loto nei mea uma. E au o ina au mai lo le li poti a le forensic investigation. Wa uia tu ulawa whai la tau te whalongo ake tia ngā le loto pe awale tali ai no news is the best news. Tātou tali ia le taini mai ia i whafole li poti a le forensic. Ia. Au le lava o ta vava ia tua mo ta whaalongolongo ia mea na ua ilunga upenga ta whaailangi. Pio na uhangi mai ni whafoi numero ina o nisi department sa le malo pe whoringa whapenale. Tau mai la. Te fia tala noa ui mea le lei. Pēna o whailo atu le whaititi o le tautau so fuanga. There's a massive opportunity Lena fta umana tatala le fionga te mai tai pale mia vai asalente nei o Manuia lo al Manuia nei esa Fasa fua uma i tu malo e limas futasi tanga ila Tuilaepa o i eta uma ia le fainga malo le lei sa ili malo sa ili Manuia wale faia na o ila to e to finga o minsta ai mo Samoa ato e moni le alofa o le fast. Lima su Tasi i tu malo tai Tasi wa amai ele fa manuianga. It's a sewing and art and craft opportunity le watatala e whaiea o onga. Se e tolus fu Tasi i tu malo o Savai o polo ai luas fulu i tu malo o Savai. O le a whaiei provide la au sui ma mea umama o atu tutors whaia o onga e a o ao tina mata maitai sui mga luenga tau lima te le wha mama a venga. Toi maole tala fia o le a upgrading o le a le upgrading o fleet o Vale Twin Otters le o tutuila. You know, ma eu nei wha manuanga le o maua mo whainga malo. Wata urvalele. La sufina ngalo. Wata tau na faise valele tatu pio le mele pese mai Tuilaepa ua pe ua regret se le whainga malo ona ua atu te whaafo i valele. La sufina ngalo. Le tate tala noa le o ta ua ni politicians, le tate tala noa i lunga le a. Lunga le ea le kake whasohaka ui i ta ua langona. Tai ese taimi sa siasi mai ele fionga al minsta o vai fafolo va lele ma fisavile malo le fionga ia olo. Sa mato whenua i nei New Zealand. Ia na mato mata i tuolo i ni fono tangata ua la na fionga se Tasi fo o tamari i longa milionea i New Zealand. Papia fo i saina. A leo o titi lo atu no na Salumalo ti Faapea o lea ua mana o lana susunganga lea wangani nea tau lingole talavo ele stangata matua. He's a well-known businessman, is one of the millionaires
ua mana'o e faipa'aga ma le malo Samoa e watu se fa'alele Samoa. Le fo'i ua iloa mai. Ia le hotel le eggs le na whaatau e tangata saina. O le fo'i ua mana'o e faipa'aga. Ia ma God's timing. E ese le taimi o le atua. E le au ngā le mele sa whai fosi le mea Vale le whaopopo le eitalafu lunga le eitalafu. Le o tato titilo. Wa sa atu lava whaamanuianga nei. Wa Faapea fwena sa vavali atu ia tangata whai pisinisi nei. Fia whai paanga malmalo. Ma tato atunu. Wa o titilo te le suinga. O te mau aingo Samoa wa iai. E o se mea fia le nau. Tātala noa I lau miti. E lona whai lau dream. E no whamtala fo ia, whimo o latu Samoa. O latu te alu e pu ele waa matu e latu I muru whanua e alu savai. O latu le me fone le. E le lau papa e. Walau papa. Ioe. O le waa. O latu sa o alu ta vale lunga la o lau papa. Whamatala asa uro lau miti. E ono Taunuu le miti pea. My dreams are free and dreams can become true reality. Ai reo tala le in your dreams. Yeah. O le si mea o te Faafofoga'aga e watu Tuilaepa. E se tala fia o Faapea mai. O tolu sfulu lua I tu malo. O le wa umana matu ua lato miliona. Ia ma le lesi se fulu mon tupu. O le wa umana ave iai le aiainga. Le whaatali le whamatu wato lato tai Fasa lau lua 5 muli. A mai e la I o lato plan. A wala le si whainga miliona le la tulai mai. You know, tate minita I fuata I te moni tate lo I Samoa tate fia. A fe ela le tate whalongo tua whai mai. O kai mi umau ke whalongo noa to ina le whai mai alantala. E le ia se nu, le ia se tu malo o ia se miliona. E fia le ala numela na tau. Tolu 5. A tonu o la sa I mai skwe ina anga I lona I tu malo wa lona I tu malo o le o iai se me o iai lona I tu malo pena nta faso momo e ta te whaano no ai le loto ona o le tamao a inga ta tauna whaasa fua ia teila le mele au te watu so oa tu so o le sawa ina I o tinama tamaita I o I tu malo ni Wale o mawhaina I esa la tau sao. O te Faafetai le whainga malo le Afioga tamaitai palimia malana kapeneta. I le opportunity le wa whaasafua umai tu malo e 5 tasi. I o ngā sui ma handicraft. Le wa ave umai tu malo e 5 su tasi. Te lola utala ia te o Tupa'i. O pa lota ia tolu le la whai. Wa lava le nā matutoi. E whaamatala me le tātanoanga le whai. Wa fuli le atunu atua. Fuli le atunu. Le fui lawa au maia le vanga suisui. O se whaamama a venga I le ututupa. I le atunu atua. E whaasafua le atunu atua. O sao le Nioi. Ona nei sa mato debate manisi o mato mtanga duenga. Ia le tupala le o tamaitai. Whaatawa ina o le tupala tamaitai. Le lai pe te e lo whai atu. E tolo pulo I le minsta o tupi. Ne Afioga la mulpola ana rosa. Ua whaamanuia ina le tu malo la lea o palauli numero mua le e whaipule la na Afioga. I se tangu vai te le. Me le tau o le whaipule a lofa ilo nei tu malo sa ili Manuia o le tu malo. Whapeo le tu malo. O se vaenga o le miliona, pe e se foi mea la tuatane vai. Ese le mea sa watang vai. Faapea sa alu lava sa valinga alana Afioga ma tangata lo nei tu malo
ave le latou tausanga i le malo i Apani. Lea la ua maua mai. It's a massive water tank. Te leo le tane mai. E Faapea e ova le lua se lua. Faselau valus futo. Faselau valus futo. Faselau valus futo afe le tau o le tane vai na mai Australia. O ai le tūmaro lea, o le whai pule lea. O Ana Rosa Mulpola. Means tau tupi. O le whai pule ata mai, o le whai pule mata alia. E io no peo no whai atu. To te lo whai pule lai e nei le vaenga le fast. E loa I le nau tai. It's not for them. Mo le manuia o la tu malo. Ili, for the people. Ia tiro ia te leo le nei wha mama venga. O wha peo le tu malo al whai pule. E tele na leanga le lato swa mai. Leanga le swa. Ua mawhani ni tange vai tele. Ova le lua se lau a inga o le a wha mama a venga. Mai, a wha te ni ai a fo ia onga. Ni kolisi o lo iai. La fo la benefit ai la tau tange vai ia. So it's so good. Se fia lea. You know, o mea le lei. O mea le lei uma. Pe la le te whai mai I le pese mai o Tuilaepa ma le Faapele I o atu miliona. Ele ai, that's o le pese pa ulua to ngā pese le nā. Te le I o mea le le I o lo. Ia, o whela I le pese le te whaalongo so ewe mai. O le whainga malo le la umali matausanga le ai ni ngā ruenga o whaia. Le ai ni ngā ruenga whaia. Matua tala pelo ni tu ngā tua inga. Ana sa usiri. Tele ngā ruenga. Tele ngā ruenga tanga I foi la le fionga I atu Ia. I si wo I atu ana si. Leota. Ia. Ele foi ngā ruenga le lei na whailona I tu malo. E ese I tu per miliona. Ai ese I whalea o ngā te tele o nei tu malo. Wa umana whai. A mea ngai loai. Momo le whai pule alofa o lo sa ili le manuia. Taimi nei. Le toi o ngā le alu Faapea. Wha singo lima I a pai ma la whai. Sa ili le manuia le tu malo. Wha mama a venga I a latou. Ai mai se whanau. Ma tele o tangata whai mai tu tonu. A mai se whanau lalawa o le tu malo. E lo se tofi fai mo latou e a wai mama I ele tele le malo le tunu. Ia sira fia fo I palauri mo ia. Leo o levan sau fa I le RSA. Le fia e tau loa le tu malo tonu ana le wa ene ile tangi vai fo te le na musava so le tea. Awala me ale ali sa fa I ele fistan vai na te mi umina I. Yes, aso e tupe mo le RSA. Sorry. Ia, pi fōringa fo I tātaranoanga Tupa'i. Ai tele nei mele lei o tawawa I atu iai. I le mātango fie. O le mea mātango fie le wa au mai. O le toru pasene ua tu I titi ai le tau o loa I le tatu atu. E le lai whawhongwhonga mai le atunu. O lo whaina ngā luenga le malo. O le ase ngā luenga le malo na whai ua mafuana pa u le toru pasene. Ia, e tanga I e Tuilaepa. Tūlanga taimi nei. O tala, matua I tele le sa ato le manuia le wa abatu tutono le tunu. Ua fia atunu I fafo, fai pa anga ma Samoa, ona le wa titilo, ua sui le ala fua, ua alua I Samoa, faa mua le atina eina, ma le economy a Samoa. Ua totongi ai tā lafu, faa I titia ai tā lafu, ma faa le leia le atunu. Me tono le te faa. Tatala noi me manaia ma me manuia me fia tala fia I me o te tupu Samoa. Fa mata le aso tau sila fia. E ono te iwa alu watu se si pe watu se grant, pe watu se si mea ua whaitau piliona, o re tue whaitau miliona. Mata e ono tupu se me wapena. E ono a oa iai Tuilaepa. E ono, e tanga iai, ia tamali I milionea ia mai fafo. Le ua mana na o whaipa anga ma le malo Samoa. O le fesili la tula I mai. Le fia o le tele o tausanga sa tula I mai ele. Le former administration.
La mena le tula'i mai ai nei whainga ma ia tamali'i po ia whai pisinisi po ia foi atunuu mai whafo. A o le wa te lele swinga. Ia tautou tangai fo iai. Te leo taimi. Malanga lana fionga sa whapito. Malanga whanma va malo. E sa ili manuia mo Samoa. Malanga le fionga ia la auli ma le toa. O le a. O le fina winga o le lei mo Samoa. Malanga le fionga le minstao tupi. Malanga le fionga le minstao o tosusulu le turisi. Faapea minstao o soifua maloloina. E loo fai le lato tiu te fai o le sa ili o le manuia sa saa mai tutono le tunu. Na matara noa ma le swimming star o Savaii. O i fuilingo inai vaisingano lua. Mua. Matara Malolo? noa. Oi? Niwava. E ti malolo. Ia. Ia niwava e ti malolo. Na matara noa la tala noa mai o i Mancolia. Mancolia o lelingo sa o le mea. O le nae e iai ina muripola, tavita. Tavita i mele HRPP. O loo ia la usunga fono, ana nafi. E ano te whapea le mui whare lo taloto, talo whai. Ia poa fo i ni mea o ni fono o anga iai. I le tam whai ai le ati nae o le atunu. Le la ua sano mai? O se fianga, o le me fia le o te maitai tuina la vai Tuilaepa. Ina wa tula i mele whainga malole nei. E malanga lana fionga le te maitai pale mia iana ia whanotanga i sa ilin manuia o le atunu. Faapea fo ilana kapeneta. Ia faapea fo inisi o le itua ngai. O lo ua tau fia inisi o komiti. E tuu lava no malanga ila tau o mai fai mai ala tau li poti. Ia na faile ia i o fufuanga le whainga malo. E se te leo o le swinga lewa iai. O le lewa tala noa tonu a le mele o le delegation, o le delegate o tiute i tangata. E le taipeila o le mele sa iai le lua sifuru toru sifuru tau sanga taluai. Ua whaila si vala tele a whapeo le whalongonongo mai Samoa. E le ni tala ura tala i tatara noa ai. Pe a fua i le leadership. A foi o la fatu sanga foi Tupa'i o le leadership Tuilaepa ma le leadership ai foi. Fia me. Na fai e utala ura. Ia filosofi foi la vanga e pu e na la utala. Ma so ona ta fai e mataita. Ai o la fatu saina o leadership par to lua lea. Si o mainga la. Tasi di se fulu. O fela ia fia me le tasi di se fulu fa mulmo. De mele meka leadership. 10 plus. Yeah, I had to ina. It's a -4. Sorry. Fei a kori o lo pai a seli. Le e fai a sa o la va i o langona i mea wo o wa ai iai. Mea wo o titilo ai. Ma le tato titilo i le ese sengo le economy for such only a 2.5 years. Compare i le luas fu tolu tau sanga taluai. O lona ese senga le na. Mana tua foi a soia. A o fai fono le palemene. Ele ma fai na fai se fono ai le hilto ina. A o fia me. Control. Yes. A o fia me. E alua o mate mi o fono e alua fia me. A o le usu le fono. E matua ave fatua tuanga ma losi o fia me i lana sui palemia. Ili se me mana ia na mea. Ai, o le vainga na o le good governance, whainga malo le lei. Ona, ele o se whainga malo ala na fionga tamai palemia. O le whainga malo Samoa. Ua to tofila na au waa. E anga waa umalo na au waa. Tu ul tangata e whaino na ia tu te whai. Tore ka fio lai sole. O le fia le tatai milo o vai atu i te ua. Nei, le lava tatai mi toi titia ta mei e se lo le ta. Toi tasia i sisi vaenga o ina ta te fia tala noa i eiri vaenga tau por kiki ta tele i pa i soi fua malo noina.
Ia, wa e ta ua soifua maloloina lo te fieta ua le fale mai fo ile a tātou le private hospital le sa fai I uka I abele. Le Medicare. O le o ta te ilo ta fai tau atu le li poti ale CEO le fionga ia ai ono, Alex Ekeroma. O le Faapea mai wasa ili atu record. Le ai mani wha maunga a mea ni plans I le whawina o le whale mai lea. Mani wha maunga o se whale mai na saunia as a private hospital. Ia le fuita uela na fionga. Faapea na ofa atu le fionga Tuilaepa ia te ia le whale mai I le 3 miliona tā la Samoa. Aina te ena le fionga ia ai ono. Ona e le sau wai ma le whanua. The land is not included. O lea la whapea. Sa e fo inisi whale mai whafo. Sa lato so tai e le I whamariaina. Te ena e le lato te le mana oai. A le leila o le la whaonga e le ofisa su e a Samoa scientisi. Le ofisa le Strauss. Le la lato whaonga ina le whalmai lea. Ma mau tele tupe al malo sa aluai le whalmai. Ia a te lofo I taina. O fai mai na le na fa le anga ina e o I mea to su atu le ai to tonga o fai mai. Le anga fai to le anga me uma. O fai mai dia Wo o ye whalmai lea. Ona sa se tasio anti sa ta oto ai I le whalmai lea o le taungata ia. It's so expensive. So expensive. Taungata. Ia a o lea la pe a whapea sa o lau sa noanga wa whaaleanga ina te leo o tō tonga o whanmai. A o se whanmai sa tele tupi taungata le malo le tunu sa to tongi pe a o ia ina. Wa a e latu o le tō tele, a e latu tumu ia ma tō tua. Le mea le neo le fiu e whaatatali. Ia na o leo nei tangata I uta. Ia e taimina e te alo va ele fō mai se lau lima sfuru. Tonta. Ia. Ia e Faafetai o lewa sa ili le la whaonga le tatou Strauss. Whai eia su inga whaasainisi a Strauss. Au tai ei vaenga I o whare mai Tupa'i. Se o mata tu ia tau whare mai le na le foi na veveseri fono le parlemene. Whare mai foi na whai whangaloa. Ia tatou whangaloa. Ola Ia o lau o te whaingo I ngā ui o le zoo a whangaloa. Sole. E pue mai le atu. O vai atu le atu. Whai o le parapala me o whafo le walo le whale. Ia toela I titi a le whai Wa lewa na le toe o ngā le whalmai. Wa mantua le whape mai na whau lava. E le I wha o ngā ina. Nana o mana whau tātia. Ia ua whai eila ma lafitanga o lafu Manuia te tukumole. Io e. No winga o whare Manua o le toi whare mai. A fo te whaingoanga o le sūfou nā whangaloa. Kau kiari. Ia. Ai fia fore tupe na whai ele whale na. E o ma fo ima. Le whape e lua e pe 3 miliona. E i fo i le si polo ketina whapea. Ta o mai e 2 million. Ai ina o whaisu e ngā a le mata upuro e ne le forensic. Ai ta o le construction ngā le Tasi le tupe na lato mawina. O le mela la fisili lo tulai mai. O ai la le po ketia le si 2.7 million. Tupa'i ta feta ngofi la tilo ile malai vale le fo le satitoa 4 miliona. Ta tilo le fale mai lea 3 miliona. Ta tilo ile wafu nai satitoa 4 miliona. Ta tilo ile maupolo keti na fai. Ua matu. O kar fai tau miliona. O lea sau asili. E matua I whatamala whai whatautala. Na no usa moa I le taimi tonu afe maleiva. Le na oso le tsunami Samoa. No uiai tonu ala I le wafu le satitoa. I le tele o Masani te tele ale malo na whaatama I.
matua i te ao tupe te tele na watu Faapea tu'i ai le ngata i whale o le wafu nā wai Faapea. Every time e eli ai, e umalawa toi solo mai ia au le tele fia se lau wafu miliona tupe nā luai. Na o titilo la ia le whatama i anga telo masini te tele nei, e le taimi o le tsunami. Ai, sorry. Kua ta alor tatu atu nuu i tupe. Ia tatano ia le tatu whainga malo ma le see. Tatano i mea le leiva me o le lava la ua fōringa mai Tupa'i le alunga le tatu whainga malo tunu nei. O lo see le leilava. Ia, pēnā whai atu. E se lo fifia wa look forward ana nei, ona o tele ni mea le lei. Mea mana naia ua wha manuia ina isi o tātou atu nuu. Mea ua sa ili malo, i ere tātou whainga malo. Ia a o whaafonga mai le Afioga ata mai tai pali. Mea poni si whai o lana ka peneta ma, ia Faafetai. Faafetai le sa ili malo. Malo. Ia, Faafetai te le lava Tupa'i mātango fie ta whaasoa le nei Afiafi. Le ngata o le ta ua la whaasoa, ia ai whai ma mea e whaafiafia nai le tātou atunu whaafonga. Nā o tō tele o la tū le whaafonga mai, le aftoa manino, le tōru pasene le upa uari tau o loa. Ioi, o se tala fiafia, o se tala lelei, ia mai o lo ngā lulue pere tatu whainga malo. Ioi, o lo ngā lulue pere tu matai pāle mia, ma le kāpeneta, ia e soia ia tātou te se e tia, i mea o le soi fua o la tau whaaleanga, o lo tau mawhaipea e o mai li te minei, Tupa'i. Ia lelei. Pea na whai atu, e se o ta moni tātou te nonofo i whafo. Ai pe e whamanua ino tātou loto pa i eni mea tutupu mai si o tātou whainga malo. A le taimi nei, o le fiafianga o le loto, i vi in Faafetai le atua, i le tele o nei whamanuianga wa maua si o tātou atunu. Au, mo ua ia, a ua taunga tā tele ia le tau o mea mata. Sala fo ina inai fai whaatoanga, inai au fai faiva. Whatonga tā pēla tau. A Faafetai o le ua pau lalo le tau o loa pālangi. O le aso, inai se i... E tanga i fo ile au fai whaatoanga. O isi o fai whaatoanga. E mamao i lunga i tonga vau, mea iai o lato whaatoanga. Ia. Ia, e tau sa ili ni ta amale te tele o iai lunga. O le penisi, o le totongi o tangata whai ngā nuenga, e whai a lafo, i e whapenana toto i le te... E leo se me whaingo fie, e sa la fo ila i le tangata. Ia, onga e le whaingo fie le ngā nuenga lo lato whaia. Ia, Tupa'i manatu tele le tā whaasoa nei Afiafi, i le alu luma o tatu whainga malo, ia matulanga fu tupe mau mata alo ai nisi sa no fo mai whainga malo taluai, ia au lea ua au lea lava luma na inga luenga forensic e mawhaia on tatu tua iai, mai o lea lava va ai lea tunu e le o wha le tonu ngā luenga ai. Fia foi kampanina ua o atu ia o tō New Zealand whatonu ina le whamuemo. Tue sa no mai Tuilaepa. Ia company nga o le lo la tu fatino ina ia le ngaluenga le forensic audit wa le te pe uma e lua company wa mawatu ne New Zealand. Oh. La Faapea wa mata ia ngai o inga ale au forensic. Ia Manuia rana tatu taritaria ia le na vaenga at pai isi meta ala tau a te tele meis. Nei pena fai atu foi. O te fieta noi mea mana, ia ma mea fia, tala fia le swing o tato fai ngā malo. Ia, la ta me ilo le ta panguasia. Ioi. Ia, lele. Ato te rei hole ansi, oi le watu i te teanga loia tau. Ia, mantua le sa tu i ma whaaleanga ina fo ile. Tau mawhainga le sui palimia le Afioga i Atua la Ponifasio. Wa o ia le o lo minstai i le minstai o la fonga matupe mau al mau.
ina ua tula i whainga malo sa lako mawaina ai ni faa le tonu o le apalainga o pisinisi nei lai seni. Lea na i lole swinga le nei. Ia Le lai pamale mau mai tato le mele mai savai. Tato whalonglongo le mele tupu mai savai. Ia. Lea lai na o ina o i ai le ofisa fa savali mamawai i loo iai nisi o tamali o le atunu o la tau e ona pisinisi nei. E le aini lai sene ua whai ai lalo tangata saina ia o la tau raninga. Le ua wha atau wha soli tu la whangoina le wha atau ngole o le ava malosi. Me tonu lava lea na leina sui le whainga o le lai sene o whainga pisinisi ona tulanga lea. Tulanga lea. Tele le saina ia pia. E tutu mai tutonu le teime maua le tupe. Ai e leo tutonia ni e lato la fonga le ofisa o la fonga. Ona o leo e leo ia lato pisinisi o le lungu o tangata mai Samoa. E tele ala me sortu la fono ai. Le ai se la sene fatanga. To ele tutongia la fonga. I se vai tele o mo sortu la fono. Io. O le lava la taua. Ia o whinga tāma whanono. O whanono anga. O tātou lava tangata le mafuai. E le tua ia saina. O tātou lava tangata. Io. Le tua ia saina. Alo te whalonga tu whape ni whaipule sa whaipule le hero pipi taluai le tu lai mer whalonga le whai. E tau sao ea? Ia o le talana le au mai. O nisi o whaipule. Lasa iai te tono whainga malo taluai. O la tau e ona pisinisi ia. Le o nofo tali le tupe mai le saina. Whai ele awala le sao. Ia, ta fo i ta asia. O le ta asia, o e tia Tupa'i. Ta tene i pa'i a le ta asia. Ta tue pa'i tasi a le palota le la sauni atu iai. Se i ta tue pa'i tasi. Le alau sila i palota. E te confidence e tue tu lai mai sui e tolu. Te lo le ftau nei wa tolu sui e ta momo e mai si um. Ftau nei e matanonga mawa. Te le ilo. O le no whalongo wana nawhino i loa i mai au paanga i Samoa, i au fans mai Samoa. O whapeo whalongo. Le whapeo whalongo na tamoi i oi. I mai si whapeo wei. La whaila toi watu fo ia le wato i o soatu ia. Anyways, o la wata tanunga e toi suipi mai lava le Afioga tu ana si i mai si umu. O mau mai le Vaaaofonti ia Faapea le ngoa matua ia ale mai i toa mua ma whaleata. O tangata nei wa te leo lato e na o mau e fau atu le sao mau te tonu o tatou tu maloi i le Vaaaofonti. Ai e peia le tulanga le iei mau ma le tulanga tatou whainga malo. E fau whainga malo te lea ngaluenga le lei mo Samoa. E fau le tofi o mau a wa tele fo inga luenga le leia mau ua whai mo le tumalo o le Vaaaofonti. Ia alo au tatununga e toi wha Manuia ina mai ata mali i nei i le whai, i le palota. Manuia. Ia. O pauana si me sa ufia whalongolongo ai. Po fia tonu i elo fina ngalo. Ia ta o ai lo vaale na ta se e lua ai e toi o mai ia vaanga i e to lua. Ia le ngata i marata talanoa isiusia ia la taor ta asia io e me Manuia i so fu maloloina ia amatamai na e fia fa manatu a tili ale mata upulea wa yai nisi sa join nisi tangata wa yai la to membership a lepe wa complain mai how come o le wa mai mato pusa mai ele a mai ai ni jails ia fa manino atu e fato a maua lava lau gel i lau pusa vai, o au gels la popo e lua, o au sample tubes e ono, ma lau enrollment kit i le taim. Olo e lau whama yaso.
Lea la yellow subscription ne auto ship subscription. E o ko meki la vese le asia le tau lau pusavai, e ki liva atu lau pusavai lo whaitoa, wha me alofa le loyalty point. Ai ole jau, ai te mana oi, e koe oka lava lau jau. E le whaapea, e toe watu ai, e le tau lau pusavai. E ese lava le totongi o lau jau, e toe oka e sau jau. Mo members na mawalau discount back o oka lau jau, a mo ila tau ele member, ia whaamali e te mawaina le jau i le retail price. Na. Pau ana le taimi e maua whaatasi atua le pusa vai ma Chelsea pe a whai o e ma member. A umalola le second order, ia e separate lava, ia mo le whapena fo i le whatuntonu ino matu ni Amerika. Ia pi whapena o le taimi a vei o e ma member, e aluatu atua i mea na. Ia ma le situ lava Tuilaepa e whamanatu atu pēr i o tātou tangata. E mai se fo i la tau leo whaapea wa mana o e wha se tuangalu mai ma la tau membership. E o lo i e la tau tatangu. Ia se i tuu se i wasai nei vai taini te leo whalawilave ma e umo to e watu. Ia manino e a whaapea suspend mai lo le ASEA lau subscription, lau membership. E ono masina e te suspend ai, e le mwhaina e toi sau te tonu. A e toi sau lai te tonu, e toi te tongi lesi au new membership e te toi sau te tonu. Ia manino le vala lea, awane i eise nunumi whapea, o i ele ta ua mai e se sia tau. Ia lewa wha malam la matu. Manuia na pe to te leo whapena. Io e whapea se i tau wasai i a latu ona toi nuinga. O le ase extra mo le toi whai o se po pe i se penalty fee fore le mo le penalize atanga ka e a foi. Ua le whale anga ina la membership e wha mo toi foi mai. E se a foi tu langa le iai. E suspend lo o ele ASEA. Ua le mawhaina e toi iai, e toi tutongi atoa, lau tupe e te toi join ai. Ai e te whaatali mo le ono masina. Ono masina. Ia, orina, orina e le whapea o ko me kilo sau koe alu. E te whaatali mo le longa e le waiting period. Ia, it's a stand down period e ono masina e te whaatali ai, o to a mawhaina e toi join. Ma tongo fie, mane ia tato e o ia le inu manga o le vai. Le lavo tato manino le taiau ma le fiafi. Ia e. Ia mantua foi, o le te leo la winu manga e fua i lo ngase. Ia. A whapea tu ngase. Ia whapea nana fautuaina e tolu i le whau tama i ipu i e batueinu. Ina ia lava le ASEA e whaapea na tautong fitia ai le tele o le maftiangolo i tutonu i ate. Oi, ia to anga ia tele la winu i le Vaaaoao. O le tele o le lau tau mawhaino le Vaaaoao. O inale a maia i fafo, e flush out maia i fafo. Le tele o le poison, toxin, lo o tutonu i ate oe acid, nale a maia i fafo le tele o whale tonu le tutonu. Ia, mana ia. Ia, lesi mele ia whamanatu atu Tuilaepa. I le mamalo le atunu, a le tele la wino le Vaaaoao, o a unga la ia o le vai. E te maua le wa amatana ti ngalo ulu, e te mangeso, ti ngaso onga o na iwi. Ai se a, e le lava le Vaaaoao na te amaia i fafo le tele o le acid, poison, lai te tonu ia te oi. Mana ia. Tao tupa'i le ingredients. Langa pe tasi le mea e tele fasili e tangata. Pe whape fea ona tūlai mai ia le afo, le ingredients. Au lea na o le lua.
na o le lua lava o le distilled water ma le sodium chloride o leo te whaamalamalama iai. Not only 2 ingredients, but the whole process. O le process o le vai le whaingo le vai tasi le nā mea o lo ofsosan tele i le unknown pe i le o malamalama tele o i tātou. Aua ole asia lava ia e lua na e lua on ingredients. Yeah, for your ingredients na menu. Yeah. Ese mai ingredients o le gel. If tele atu ingredients o le gel. Ai pe ole sime ole fa mafa mai pe fa tau ia. Ole process ole vai. Ole violeta, ole deionized water. Ole deionized water and the salt, the chlorine salt. Yeah, o titilo I've seen tele o for your video for your Asia. A certain X amount of time e preserve ele vai fa solo I langa process. There's 8 different process e fa solo nga ele vai. Yo pe o inali si me o lea e tele ina le malmamari to tele o tatu. Ta mai isi si vai nga tau ata te anga I mai I ta Asia. Ia pe o nai vai nga na sa fa manino wawa to tele le malo le atunu e bala au mai ai I le mautonu le mau o la to jau pe abatua la to kusa mai. Ia male tu langa lea e Faapea la to e taimi uma e bato e pusa vai e bato e male jau. Le lan fa manino atili. Ia se faisa utala fa malama matu ni Amerika. Na tua fwele ya tu na o mo tatu ni Amerika e tasi ale taimi ala tu fa tasi ai by Charles. E tasi ale taimi o le taimi e Failau membership. E umaro lana Failau membership o lau second order e watu. E le koe lua koe se Charles. Io e Samoa mo lo sila fia. A latu a manga o ala continue le Charles e pai separate. Se la se le pena fa atu na taimi mua lava e o atu fa tasi ai fangwa ia fa ma chala popo ai lua ia ma sample se ono for the very first time. The second time you're going to pay separate. Ia ma Faapea nai lava I le alua pea e mana o ai e whaawau pea la ia o le na se mai la I au package. Ia Faapea na foi. Ia whamtala o tau na. Ia. Faapea na foi tutusa le leia le process le ale Asia I atunu umalalange lo fai pa anga I le Asia. O lau taimi e te member ai e wholesale price le tau o le vai le te tono le pusa, wholesale price foi le tau o lau gel. A wholesale price e te le atu longa discount I le taimi le te member ai I lo o lau oia normal discount. Wa iai lau pusa vai e whawhangu la popoa, wa iai au gels la popoa e lua, ma au sample tubes e ono, ma lau welcome kit. A olo lai na ua umalau whawa yaso. O ko meki kick in lau auto ship subscription. E na o lau pusa mai lava e amatu. E fia mana o lai oka ni au jaos. E wha o popo la I le oka o le pusa mai. Na totongi la ia. E le wha peto e mawafua atu. Only in the first place, taimi le te join ai. Le mawatuai au jaos. Ano, Faafetai. Ia, o le na lava o langitusa ia o le isi mea Tupa'i pe o le lava e masarosaro to tele o tangata. I le tau o le vai. A le lei o le whamanino ai, toe whamanino ai nā le taupitonu ia na whetfo I le sitala ia I mātou ni mātou pitonu. Ia pe fo o le mea tele a le whaamamlama I taimi uma o ta whaalau I loa. E lua lava tau e mai ele Asia. O le discount a le member e lua se lau tolu wha valus fuseni. O le retail price for non-members e lua se lau I vaono. O le tau o pena fo I le jau e valus fu tolu ta la le tau ale member
iwa sefulu ono tālā le tau a le non-member. Pau ana tau e mai le Asia ia mātou New Zealand, Australia, e o ia Amerika whapena foi. Atu nu umalaulange whaipaanga ma le Asia, na le lua lava tau e ave le Asia iai. O le tau o discount a le member, ma le tau o le retail price. O lo iai foi la iai inga le Asia. O lo a mai tutonu langa process, policy and procedures, e le mawhaina tātou undercutina le tau le a mai le Asia lua se lautou whāwalu skulu i nei New Zealand. I can't undercut ave tangata mo le lua se lautou skulu te lua se lau fulu. A lo Faapea mai foi e le mawhaina mātou overcharginga le tau le a mai le Asia ave le retail price e le mawhaina wa lua se lau i vaono e le mawhaina o Faapea ia toi whata la tau se lau ave ia tau se lau le ai. We cannot do that. Yeah. Manuia, e le na whalongolongo le lei mora tātou atunu. Langa o tere tangata o whapenala na lato whaia le Asia. Ewa. O whapena alo i ainisi nei New Zealand lo la tau whaia. Undercut le tau le Asia. Alo, Faafetai. Pa i se si vaenga o le Asia le pa i elta whataranoina, mo le sirfia le atunu. Yeah, pe pauna ni na i vaenga ia other than that ia tatou vai Masani le nei ia o au le wato i titi umala o pusa le na au mai ia o le la umalo fo i fa sololo i tatou vai nei o vai nei te le i o le ona suinga o tino lea mo le laulu o tingi lima ma pa o tino ia o lea mo le malosi o tino it gives you more energy o lea mo i lātou o lo maua le mawhauwhau o le depression, anxiety, lota whanoa ma le unhappy. Ia o lea mo i lātou o lo maua i le dementia ma le Alzheimer's. So soani o lātou mawhauwhau ina ia te ngaluen whaaleia mawhauwhau. Ia o le tūlangana iai fia maua mai nei ia e te sotai whainofia na maua. Ia e mai se aila ia i lātou o lo fia lo maua wani si ma ese. Ia tulangana iai wala au mai in whaina wha mamlama wha lauiloa tia oto. Ia whaile o whiwhilinga tangata e le tawana wina oi. E pule lava oi lau whiwhilinga. Ia. Manuia, o le lei, Faafetai tele mo le pio le winga le vale o ta ufa soa Tupa'i. Ta tele ana wina na al pau artanga luenga o le wha malama. I mawhauwhau o tangata, i manino, i rules and regulation o le afoi, o le vai. Ai ta tele tau ana wina le tangata. A ele, alu tata inu le me fia iai. Inu le pia, inu le wain, o le apo, le me fai, au ta ua tiute, o le wha malama, ma wha manino. Ona isea, o le weki a ta ua. Weki a te oe, weki a te. O te fia whaelo atu le pa Faafetai. Faafetai le toi whamanatu o tapo kalami. Ona o to o tele nisi o mamalo le atu nuu. Sa inu mua ua ta ofi mo ese. A o toi langona le toi mamai e o tino. Le o toi anga i mai. Toi batu le Asia. Ia, o le mea lama, e o foi nei. E o foi nei Amerika. To tele tangata le uto yang mai i lo ma u foi pito nu ia o ka tu mato e Faapea mai wa leva na tu ia ona or tu langa tau sele ni lava ai le ma ia le alu motu alu tu e o isi na fe mai o tu o to e falongoina me na Masani ai ai mana tu foi Tupa'i o e no vai vai me o kofi o se fia kofi tali io le saule me e o le inu fa ta sira kofi ia ai le la botenga lu ia vai le tau sa o to ame te fale tonu io me le te fa Salita o Tuilaepa. Ona o stangata I'm a workaholic person. Tele no o lele i isi tu o New Zealand ia o fontanga ia tele uma male fontanga sau tuaina ai se tulo ia sau ngau kofi. But o te Faafetai, wa talu nei nanga whaile Asia, wa o stick to my rule.
Tasi ala ui Faafetai au. First thing in the morning pea wai mua inu le ASEA no whatatali le mo se awhaitula. O te sa whailo e lau kesi, whai mai lau ui tofi. Ia na alu ailo le aso inu. Na le inu le vai auli, inu vai Masani e. After to in kofe fo se taimi Faapea le Afiafi. Pe wa uma nga whai le pina le Afiafi. Ua va, le pe ol mesa iai. Wa ol mesa iai. Titi ono I kofe le aso. But I'm so glad I managed to reduce it now to 2 coffees a day. Le vrala workout la kofi. Yes. Manuia. Tatu ngā lue whatasia ia whaingofiena manino ia le vaenga o le tatu tot. Manatu. Tasi nava male tatalo I le atua sosoani mailo na malosi. A mailo na mana mwhaina mawali loto tele malana wha malolonga. Manuia. Malek. Foi o aue inu au sori te talo. Maua Faafetai Tupa'i matangofia ta whaasoa. Se o whaitau atua le Faapea mai uni tui vai ese. O au o si umu moni. O le mea le tupu I le matou nuu. E le o au fia uma le tu malo atua I le tasi miliona. Na o ni nai tangata. O lo sila fia le lei e le whaipule. O le mafua anga le nā pei o na sila Samoa I le taimi na momoli atua I le whaipule. Na o la tou na o lo o iai. Whai atu ai foi. Manuia le Afiafi, manuia tele foi le porkalame. Le na pi o si sui, o si tamai taile mai si umu. Pi fōringa mai tailo iai au si taritonua a whai o le saole. Le lein toi ngā lurue ia launga tasia tangata uma I le whangaina o le poloketi lea. Ia mana tua foi le poloketi nei Tuilaepa. O o se fulu ono sui mai I wai nuu uma o le tumalo le form apinga ia a ta ilola ia e na o la tau la vai lo le mea moni na o la na Afioga se I vese taimi se mau vese o le mea po le te whalongononga o le whainga o le mea e o le ainge avele la tau a Faapea o le fia whaisa o Papua na waru le I le puli foi I le ofisa le tatu ta o iai o kiti le o la Papua le melo te mo mi o te mo mi se pa wai o te mo e Faapea na le mea ai le fa mo ta o tu le miliona na le tufa fa solo ato la ona manino ia ma le situlanga le le situlanga le tano fo mamala mai foi lato just because Faapea o lato ni supporters ale HRPP ele ai ele o manatu fa pito fainga malo lo fa safua le fo le miliona mo le tu malo atoa e o e ave o lato mana onga I lato fo fa tonu na o fai sa ili iai se mea o lo Manuia ai la fia Manuia ai lato ia ona ave le lato komiti Manuia ua lelei Tupa'i Faafetai tele mo le tā taimi ma le I nei aso ia ua manatu o tuia nei avanoa mulimuli o ani mele I pa'i ai le tatalanoa I le itu o issues ia ma le tā ia whai umai ai le tā lau sau noanga ia mwha umari tā porkalame o le nei Afiafi ma le whaaloalo ia le lei Faafetai Tuilaepa wa ui e pe ona foi atu fia o te talanoa wa wo fia Manuia ma manuianga la wa tula'i mai Samoa sio tatou atunuu ia I le tua lona alofa malonga lei I le pui le tatou malo ma pere le atunuu atoa ia Samoa wa foi ni fa le tonu o le nei pokalame ia tatonu o tou ma tou te matua atu iai tatonu ia o a foi ni se o tou o lo fia maua le fa mamlamanga atili o le ASEA ina ia maua le malosi o tino ia Vaaaoao mai o le olua Tasi lua I valua tolu ono o Tasi ia Faapea na foi le Afioga ia Tuilaepa o lo tulefue ia Faafetai Samoa lo Faafofoga'aga lenei tula tautou e Failoa'i se taimi o muamua ia soifua ia Manuia le Afiafi Tuilaepa Faafetai Tupa'i ia o le telefoni na Tupa'i mo outou uma New Zealand fia maua le ASEA o le olua Tasi lua I valua tolu ono o Tasi na o lo I luma mai ona ia
ia o tātou nei Amerika, Hawaii, Alaska, ma vaenga umo Amerika, ma lau mai i le 5 tolu fitu o no lua fesili mo tina ia soli mo te minei tupai faafetai mo ta vanoa mo lo temi faalaulauina ia mo ta por kalame tasi i le vaiaso mo te minei soifua ma ia Malo soifua. soifua ia te lore mele o te loina sel mana io si tala mana iere mata noina tolu pasene le pau tolu pasene le pau o le tau o loa mai lo tatou atunu ia pe o leo tau vasa'i ai le leo foi lele fai me o tau ngata tau o loa i lo tatou atunu au o manatu au ia o te fiafia pe a pau le tau o loa palangi mea a ia tu mau pe le si lungo tau o tamu o talo o fa'i yo se i mau fo i si me fasili nei au fai fatoanga la to yo so lele fai ngofie e le fai ngofie le ngā luenga a i la to yo o lo o fia ngai ma mea tau fatoanga e fa'i o le susu i tele alu i tele vau ia le fai fuila ta tala sa ta susu vo ita i nā aso o tai Samoa e ta te usu i tele maumanga usu i te fai popo usa so se mea ia au la tau fo i e mauru le sami so le fai ngofie le o la tiae i lo tatou atnu ia le ia auto a auto na le auto fa tau ele te taura na complain tatou ai te tatou tali sa paia o lewo fia lewo mai pa ur tau o lo el 3% mai se fulu na i le valu tesi mai fia ia 3% o te le na pau a o tau ai o mea mata o te talo lava au tu mau i peina e sasa i pe lunga ia le tau o mea mata tatou no se i fai foi na malui se i o foi le au pa ye ma au le yo o fai ni manga o fai e tau yo a ora tau te fai tio yo o le la vele ngalo ya tia u pese na la nu pese le aua ne e ita wa e pule la vale fama e pule la o ia il tau ana fatoanga le au fasi le vol pese e na la fa na fatu le fa ula le pese na ua vevesi tagata fai mai ua taugata ia le soifuaga ua taugata le tau o mea mata ia na tatou fua le'i ai leai la le se mea fou le mea lea o le mea ua leva le atunuu ma ia silafia o le olaga nei tatou te iai e lē toe fo'i ia itua se tau se mea e lē toe fo'i itua se tau e tupu pea langa talanoa i le upu leo le develop e o fo ila i tau o mea e develop fo e atia e uma langa ta te olo i le upu leo le atia e o uma i lunga mea o le soifonga nei tasi ale o loa e le ino fai atu so o na o le suau lava ia e i lunga e i lalo e i lunga e i lalo e fua le tau o le suau i le tau o le paelo i o le crude oil e Faapea na le afuanga na le ona le tu mau le tau o le suau le atunu ue ma so se isi e faafogafoga mai lau tala le fai atu o le tala moni leu fai atu ai ae sa ili se isi o loa lalagi o loa uma e o lava i lunga e me'i ai lunga e le Faapea o le tautalo na tatou ai mai ai le vai i le tausaga lea se fulu tālā e mauai talo e fā e lē tutusa ma le tausaga nei e o atu a te tatonu fela lau tala le fai atu e iai tupulaga i le lumana'i e talanoa ai io e pei ai o le mea fua le mea o le miliona tālā e iai tagata e o latou totogi i le miliona i le isi 5 10 po le sulu 5 tausaga aisia leaga o le natura lenā o le soifuaga ma le ola
e me ipea, e me ipea, e me ipea, e le me ilalo, ai me ilunga. O le development nga o le lalolangi, ma le o langa le tātou te o lai. E tau te whai tio ai swinga o tau o mea, ai le ma whaina to e me ilalo, io e. Iai, mai se wha mama avenga, ia na se wha mama avenga i sina taimi, al wha moe moe aia, e alua e lunga le tau o loa o le lalolangi. E o foi lai mo meo totongi, e o foi tupe maua tangata, e iai le taimi, e pei o le mea fua le miliona, i ainga, io e. Le tatu tala noa ia Samoa, i le lua sfurta usanga taluai, ia leo tala noa i le tofo le tu malo man miliona, i whauta foi lai le tala. Io e, o nei vaenga na o lau tautua mo oe Samoa, i le nei vaenga o le Afiafi, o manatu lea ua vai atu o mai tatu tala fau mai Samoa, usi mai lau whaafonga, ia o le tuinatu o tatu tala fau, ia e tusa o le tatu o nanga mai Samoa. Usi mai lau whaafonga. Fatala fatul si fonga o le tai au fau mana tamua mai Samoa. Ua maua mai le whaamtalanga whaalawa i tele al minstau ngā ruenga wafu mamalewa lele. Whio ngā olo fiti a fuawa ai whaatau le paulio le MV Faafofoga'aga. Tuso le sultasi il tai au le songa fua luatasi o kuso i le alo i talane o le wafu i sa le lulonga savai. Ma ia whaamalulu le tunu una fia ono le whaale tonu le ma Alofia ai o le Faafetai o le ono sa ia. Ma le fine ngalo malam la mai treimi o whaatino ngā ruenga fo ia. Fetalaiga. Ele aise afianga tele le waa ai o faiel su enga o ili le matanga ruenga le mafu anga tonu. O le oso se CS o le MV Faafofoga'aga ma le ala ba asaunga le mu. Ai o le ngā ruenga la vea i au fia i le mulmulta i er kapteni ma le au Vaaaoao tulanga Masani. Ma o tufo i lunga o le waa le vaenga poto whaaktoa whaatasiai ma le au maulu. E mata i tūle wha le tonu. Ina ia tau wha maa le tino le waa. Na whaalu umai whaafole sua vai whaapaleni o le waa. Ai lau ese mai ma le waa, vaenga sua vai sua ua mo tōta la fuai malona kesi. E a whaane le fitu le Afiafi o le songa fua lava, o mane e ese, ma whaase e atulo i le wafu sa le lulonga mo le ASEA o utata a Vale, ma isi o loa mo savai, na saunga le mu malava. O toi whalawane ia pia le ami Faafofoga'aga ina wa uma o na toi tonga fiti, le aise vai e toi ulua tu i tutonu mo le waa e pe o ta ua. Ta ol minister whaamtalanga paule tupe o lo alu i le ngā ruenga whaale leia o le waa. O le tutongina leo au nanga whaapitoa na fsosoani e whaatino ngā ruenga mana umia. Ai o whaawawai su enga le mafu anga tonu. O le tupu o le whaale tonu. O oai le kapiteni, ai o aina tu le foe uli le taimi, ai pe ai se ana o so ese ai male alaba a Masani ai, ma pa uli ai o lo o lau la ane ilunga i a pole ma whaailoilo. E mulimulta iai waa i le alaba. O nā maufasili uma, o tātou tālia se tāli le umane o suenga, o whaia nei e le pulenga. Inisio tala, e toa se fulu ono tangata leo whanua po security officers a le pulenga o le wafu. Ua whaamalo lo a whai iai suenga i masalonga o loa a ASEA whaanga oi mai pusa o loa company, o lo tutu le wafu whaavao malo i matau tu e pe on taua. Ele pepa o whaamtalanga mai le spa. O le mta upulea o tu ina atu i leo mai o lo whaia iai suenga mtanga ruenga. E wā ili po o ai o lo o Afia i ma whaia iai se whaai unga. O na o lea whaale tonu o sui ai fo i malwhainga a le pulenga o wafu i le ulu whale atu i tutonu talu mai lea so sului vau au kusalu o lua tolu. O lo whaamalu lu mai iai ini suinga. O na o nei tūlanga le ma Alofia e whaaftai fo i le ngā lue so tau au. Sa nor kom sinam tanga lungo leo mfalpui au apa aulongo i tino Filipo. O lo whaatino i nei suenga male totoa awa tangata whainga ruenga i abe iai wha moe moenga o se au nanga. Ai o atunga lunga lava nei o le tu lai mai o nei fo i whaafita uli. Tala toe tuli loa, ele i maua lava il suenga leo whaafenga inga lea na li putia iai le tu ua o le tunuu. Ai o lo maasalo mie se soli tu la fono. Tātou fasilingia le sunga le komsina, au apa aulongo i tino Filipo le masina talwai le mta upulea. Pei taina ia saunua e lea i se molianga o whaia whaasanga i le tangata o maasalomia, mai o lo whaia pe iai suenga. O le teine talavau lea na ia tua ia le whaafenga inga, na avane i tutonu i le ofisa o le tok manga moe po ngā tia. Ma tāu fiai mo se taimi, ai na whautua ina le ainga mo le wha o ato le lato mta upu le ofisa o leo.
Peita'i mulimuliane toe o ane le ainga le ofisa le tō manga matala sanga e avatu le latou tēnei titi itua ona o lo mana o mia lona tama ua whaamaia. O ta ua le presidente le tō manga sili niulina jang ni wau tātou toe fisilingia ni tā upulea ma ia sao noa ua ave itua le tēnei le tāl sanga lona ainga a lam tā upu o ta atiatu le vāo le ainga ma leo leo. Sao noa le komisina e le aini mo lianga ua whai al whawhenga inga maa salumia. Mai le ai fo isa wha mao ni ngau malanga i whafo il taimi o tātou wha taluanga le masina talwai. Ele ulol mafua anga le maliu o le tamaita i maitonga lea o lo ta oto i nei wha le maliu o le tupuatam se me ole e tā lielo na suenga wha al tula fono. Ele i maua ia status so ta inga ma le sunga au pa au komsino leo leo mo se wha amtalanga pe ta ina ia tala noa i le tala mua media e le o mauti noa pe o se ASEA inga wha ale a inga. Asa ia wha mautu iai, o le tamaita i lea, sanga lue wha awaita i mi whafo, mo whetau iai ma lea li i Samoa, ele o mauti no foi, pesa wha pa anga le o maliu ma lea li, ai na umane lava le taimi o ngā ruenga wha awaita i mi alu le tangata i lo nā tunu, ai mulimuliane mulimuli mai le tamaita i lea li i Samoa, ai ese mai le maliu o le tamaita i tonga, le isi foi wha alavelave le anta ua el komsina i le talamua i le maliu foi, o se tamaita i mai au se talia sa ta whao mai i Samoa. Wha Manuia le malemo mai ta i le ngai salia panga ali pata. E le iso suenga wha aptol na maliu talu o wha Manuia. Wha amsino maliu lilo le malemo o le tinalia mai Australia. Le si fonga tai au fou, mai Samoa e Manuia tol manga nei fo yaso. I Samoa na utu whaafonga i tatu talafou mai Samoa, mwhai ona au ina mai lalo o le au nanga a le Fetalaiga o le Afioga i a le lua a me sene tanielu o le sui o le tatu tautua o lo hapeo na ngalue mai Amerika Samoa ia au alava le tau mwhai e longo pui ali ia lau whaafonga ia o mawhai ona tu ina atu i au mao tamalawa i le vaenga o le tatu porkalame ma le lango ma losi mai o le Paradise Supermarket and Store Faapea foi ia le Crystal Room and Board o company na e lua o lo latu langoina ia le auina mai o tatu talafou mai Samoa mo le Tuilaepa Faafetai i le tatu vaenga o lo langoina le au mai o tatu talafou mai Samoa e Faapea foi te mai tai o lo ngalue mai le tatu atunu ina ia mawhai o na whaataunuina lea vaenga o le matu tautua mo oe Samoa ia le tuina atu mo lau Faafofoga'aga le manatu ia i lava le manatu maualunga o lo whaamaliaina ia lau Faafofoga mai ia e ala i le vaenga o le matu tautua ia te ia so Tasi o le vaiaso ia ua iai foi le langona lea ua tatou aga i mai le si'ui o le tautua ma le auaunaga le si'ufofoga o le taeafou e ala i lautou auauna Masani Tuilaepa Faafetai li o sua. E le mwhai ona ua ese ma le whaiunga o lau tautua mo oe. Ia o lau lava e anga i lava i le teitai o le tatou malo. Ia ma le tatou whainga malo. E le selu, ai nā ona o mātou whapea atu o whaamaliaina loto, ma mawhauwhaunga o whinangalo o Samoa. I lautou tautua ma lautou o nanga. Maua tala lelei, ma tala CTI, sa mo i le aso, ma le aso, a wana ingalo, iai fo i le teimi, ia e o mai whaatasi ai matala e whai, e fōringa e whai ai, ia matala e ono tuua i lalo le ngā luenga lelei o lo whaia, e le tatu whainga malo. Pe ono whai atu e le selu atu le tautua, ma le unanga le siwhonga o le tai afo, pa ua leo so mātou leo, o le nganga Faafetai tele ia ona o lautou whaamatie o lautou whaamatie ma le whaamapuepueina o Samoa i ona tangata i ona tangata nuu ia e le mwhena asa o le natura lava o soifua ma le ola e le launga tasia tangata uma i se tu Tasi i tau lava o na iai nisi o i lātou te tee manisi o i lātou e le iai le whaali whaangau le malie a o le au te lenga lava ia. O le mea ua tapena e le atua mo oe mo tangata Samoa
ia tatou te whaafetai ai ia le whainga malo o le aso nei, po le vaitaimi le nei ilo latou matala, ia ma le latou tautua matavela, ia ua tangata nuu, taitoa tasi o lo tatou malo Samoa, mo le tulanga whaafetele, lau fionga le tamatai pale mia le sui pale mia le kapeneta e li mtamaitai, te nane fo'i ia sui minsta, ma fai pule uma, o le fionga i le fonga fetalai ma le sui fonga fetalai ia tai nane fo'i lau fionga i te fono ia tai nane fo'i le la tala i le tuangai ma le tau mawhainga upu whai aro tātou atunuu ia o lo o tutonu le mea o lo o vetei ai le tamao ainga ia ma lipo iai upu aro tātou atunuu ma lo whaafetai e uia ino mātou ai tau malele le tautua ia ai le whaiana ngalo o e Samoa i o le mea o tanu ai le pute na whananau ai le tele o i mātou masoifua ai wha uma Faapea lau tautua i o e mo i mātou o tau o tangata nau ese mai le atunuu e le whaitauina ia mātou whanau o whananau mai fafo nei lono winga o mātou a ia o tangata o loo malama lama ia ti o e Samoa i le tonu ma fafo e manino le lei. Ia, te taua o na iei se avanua mo i mātou te pālota tuai i fafo nei pe o na iei ia le tu matamanga ia ma le maenga a le tātou malo pe o na tapenai i mātou e pālota atu i fafo nei. Ia, ai e le taritonunga o le ua tau mai le si ui le tautua ma le unanga le si ufonga le tai au fou. Ia le taritonunga tātou tu e whelo i fo i le aso a tai au i le tātou o unanga Masani a le tātou porkalame o taua o le saafi a le whai oa ia ma le sunga lili a o Fetalaiga aso foi na se tu sua i le aso a tai au. Io e oi sorry o le manu a tele tātou ia e na manu malo i whailonga io tai au whai le sau tali tai au ia tātou fesili lua tasi lua pe tolu fo in fesili ia e maua tuaisi na seleni fe so ni tele mana tua tātou ma New Zealand malo le lua se lau e o atu i New Zealand mo lau tolu se lau talam mo tupu a malo mai Samoa o atu ua lima se lau mo tupu pena fu ia wei lua se lau tolu lua se lau lima se fulu e tau o tele ia le fesoasoani foi pe asa o lau mate i le aso a taiao ia o le tātou tautua na mana unanga fatasi ai ia ma le fionga ia le atu iwa o li kristo la so au ma lana ma lo fa alolungia o tele iloa o ai ia fatoa tātou lo foi i le aso a taiao ai mo le taimi nei famani atu le tua i le lau fionga le tamatai pālemia ia ma le mamalu o le kapeneta le fonga fetalai ma le pālemene ia le whaamasino sili ma le vaenga o whaamasinonga te nane fo i le tuangai. Ia ma le tātou lau te lenga o le tātou atunuu i o tamā matina mātutua se ia pa ia lava ia se o pito i titi Manuia tele o tō whaiva i so se vaenga o le nei lalolangi. Alofa tele atu so i fua. Ma ia Manuia se o nuu mo tae au o lo tapena ai le lotu whaamanatu sa pali ia Manuia tele le anga i atu i le whaamanatuina o le tasi le se lau iwa se fulu ma tolu to sanga talu on tanu atu le tala le ilo tātou atunu so i fua ma ia Manuia. Lo Taunuu moni tate fiafiai o te saili mea e Manuia e te ulu ola fai manu tu mau Samoa ia mo mia inu e mama
le faafetai ilo tatopeinu lo tatonuu ia talosia lo tatonuu ia Manuia.